sin nei lo la, a nuntakna hong pia mate, a sisan hong pia hi mana eite zong sin nei lo a i nuntakna i piak ding a, ama min i phatphat ding hi. Amen. Ina, a banina hong it penpen Jesu maw. Zutkhem pai ding peuhmah ina hih la pen i theih ding hi ei guai, i zutkhem a i tim song ding hi ei maw. Nong makaih manin nangma tungah lungdamna lianpi kong ko masa uh hi. Topa, tuni-in ah khangno hunte nangmah in ompih inla, a kisa ding late, a kigen ding thute ahi zongin Topa, panmun nei khempeuh nong ompih a, Topa, mipi mahmah zong nangmah Kha Siangtho in nong ompih suk a, ka hunte uh a patna pan a laizang a tawpna dong nangmah Kha Siangtho ompihna tawh gualzawhnate nong piak ding uh tin Jesu Khrist min suangin hong ngen ing, kong biakpa aw. Amen. Happy AY. Happy AY. Ka laisai. Tawmvei sung i kimuh loh pen na khangto mawk uh ci ei guai. Amen. I awng ah i tek maw? Tua i cia mailamah Pasian min phatna ci khawng, amen ci khawng pen Pasian phatna i cia dihtaka ci cia ding maw? Amen. Ka lai sa lamdang tektek sia le guai. Hong pakta thei sing e le. ZSU te pen bang om hiam cih leh, nung le diu khat inah thu gengen e, ka ngaihngaih leh upmawh lopi a ken Kawlgam thu khawng a ngaingai hi inah, tua kawmkalah khat hong lut vat inah Kawlpau paupau laitak pen a lamdang taka ei pau hong kipau inah, ZSU te maw, khangto mahmah uh hi, thumang mahmah uh hi. Naupangte dai khikhe, nupi uhamte zong thu ngai khipkhep uh hi. Kilamdang lua, na up kei leh na paite thei ding hi teh hong ci e. Ka lai sai kei zong um mel lo inah, ka hih takpi le tua mahmah kong din ciangah pen na kilamdan ziau mu kei ve maw? Halleluiah. Tua bel le diu i zuau phuahna hi sam ei maw? Zuau phuahna hi, ahi zongin a man takpi maw? Ok, hi inah tuni pen i theihsa mah bangin ah SDAM hi inah, i pawlpi min tawh kibang mahmah hi ve maw? SDA, Seventh Day Adventist, right? Bang ci leh i a Mangpau tan thu dang khawng i pau ciangah no thangah deuh na hi ciang vua maw? SDA, tua khit ciangin ah bang ci M, Seventh Day Adventist Mission hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah ka sang uh pen SDAM hi inah, dena hia khangnote ka dot uh leh pawlkhat in ah i lot ngah dik ta maw? Hi inah i sangkahna min pen theih kul. Hong kigen lo i sam lo i cia maw? Na siate uh ka min uh khat veivei. He, no hong pahtawi lo thei e. Ok, hi inah. Ok, tuni i gen ding pen tua hi kei zaw inah, tu zingsang Sia Kap No inah Topa Jesu inah Johan a lian 1na pan 14na sungah ka hun tung nai kei cih pen bangzah vei cia le guai? 17 vei thungai tua hi vei cih a thupi taktak maw? 17 vei cih na tuna ken kei hun hong tung ta hi a ci ka hi ve. Tua manin ah ken a section thumna thugen hong kipan ta ding hi. Ci leng mate, nang kisam lai lo a bang ciang kai khen om dih a te gen nawn kei ning ei. Ok, masa na Lai Siangtho simna nei ni na, Timote masa a lian 4, a neu 12. Khangno lai na hihna thu hangin mite simmawh dingin om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona thu um mite etteh dingin na om in. Hih pen Paul in ah Timote kiangah kisamsa ahih manin ah khangnote tungah vaikhak hi. Tua mah bangin ah tuni in nang le kei tungah zong hih kammal, hih nuntak zia kisam ahih manin ah mate, tuni khangnote in ah a diakin ah ko hi sang panin ah hun kong la ding uh a mate, hi inah hong gen bangbang uh a man hi pah lel ding mate, hi inah ka siapa uh tua migi kei long ci le zong a man hi mai ding. Migi lua mah ci lo zong a man hi mai ding. Hi inah naupangte in zuau phuak thei lo maw? Hi inah hoihte na ngaihsak un cih tua ken a masa in hong thum nuam ing ei. Hi inah tuni kong lak ding pen hun sau vei lo ding maw? Hi inah hia Sia Thang Neu zong hun pia nuam ahih manin ah amah minute 20 khawng kiging ci ahih ciangah hi in ko dang teng hong zang ding. Hi in aman bang ci hiam cih leh ZSC pai pen nuamsa mahmah ing. Thugen hong kipia pahpah. Bang hang ka cih leh thu tom gen ka hih ciang amau siam hong sa ci. Amah tua dan ut e. Hi inah aman thu sau vei gen nuam lo maw? Tua manin ah ko hun ama 20 lo teng hong la ding maw? Hi inah, ok guai, i hun pen pan to pah ziahziah na om ahih manin ah tuna ei i vekpi kihel theih nadingin ah i khangno khempeuh maw? Naupangte tawh kiging unla. Naupangte in ah kamlot ngah a banban hong ci ding maw? Amah hong pai khiankhian ding, kamlot ngah hong ci ding. Tua khit tak ciangin ah i Ewei kamciam hong makaihsak dingin ah Lia Lunpi Jenny. In amah zong e nun pan a sang naupang khat mah hi in maw? Tuni sang naupang khempeuh hong kigawm mang ka hih ciang vua hong kihel mang nung in ah Jenny in ah amah ah kamciam cihna makaihsak ding maw? Tuna naupangte mai-ah banban in ah kamlot ngah cihna maw? Ok, come on. I want to tell the good news about God's grace. I want to tell the good news about God's grace. Acts chapter 20, verse 24. Jesus make a way for us and help in darkness. John chapter 12, verse 12. Behold, I am with you always. Matthew chapter 28, verse 20. Na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh amah in lampi man hong lak ding hi. Paunak a lian 3, a neu 6. In the beginning, God created the heaven and the earth. Genesis chapter 1, verse 1. Late a lian 37, a neu 5. Topa tungah na vai teng ap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. You, Lord, are good and ready to forgive. Psalm chapter 86, verse 5. I will sing about the Lord's love. Psalm verse 89 and verse 1. John chapter 4, verse 24. God is spirit, and his worshipper must worship in spirit and in truth. Every perfect gift is from God. James chapter 1, verse 17. Paunak a lian 23, a neu 25. Na nu le na pa a kipah nadingin gamta inla, na pianna nu lungdamsak in. The Lord said to Moses, "When you return to Egypt, see that you perform before Pharaoh all the wonders I have given you powers to do." Exodus chapter 4, verse 21. Late a lian 3, a neu 3. Ahi hangin Topa aw, nang pen ka kidahna, lungkim manthanna le ka lu hong phongpa na hi hi. Topa hoih hi, lungkham hunin a mite huh a, amah a bel mite limtakin kem hi. Nahum a lian 1, a neu 7. Vantung in Pasian min phatna kiang a vapin mah a nasepna tawng keu hi. Late nambat 19, a neu tang 1. The Lord has come to help his people. Luke chapter 2, verse 16. For God has not given us spirit of fear, but of power, love, and a sound mind. 1 Timothy chapter 1, verse 7. We will serve the Lord. Joshua chapter 24, verse 15. Reject the wrong and choose the right. Isaiah chapter 20, verse 24. Topa pen tu bangah kei hong singpa hi a, bangmah a kisam kei king hi. Late nambat 23, tang 1. Your heavenly Father will give good things to those who ask him. Matthew chapter 7, verse 11. Proverbs chapter 8, verse 7. What has said the truth I have heard from me. Jesus said, "Follow me." Matthew chapter 9, verse 9. Love your neighbor as yourself. Luke chapter 10, verse 27. Lungmim kei mu a Topa hi hong kem a mi ma tak tu kiki Late a sum a neu 5. Then he went down to Nazareth and was obedient. Luke chapter 2, verse 51. Topa muang inla a gamtat hoih in. Late nambat 37, tang 3na. Blessed is the King who comes in the name of the Lord. Luke chapter 19, verse 38. Efesa a lian 6, a neu 1. Tate aw, Topa sungah na nu na pate ut in, tua hi a thilheh pen hi in, thuman ahi hi. Daniel prayed, giving thanks to his God. Daniel chapter 6, verse 10. Come close to God and God will come close to you. James chapter 4, verse 8. The Lord will fight for you. You only need to be still. Exodus chapter 14, verse 14. John 3:16. For God so loved the world that he gave his begotten Son. That whosoever believe in him. Sau gen lo. Can that? Huh? That. That. Whosoever. Whosoever. Believe in him. Believe in him. Should not perish. Should not perish. But have an. But have an. Everlasting life. Everlasting life. John 3:16. John 3:16. Amen. Paunak lian 10, a neu 18. Mi a mudahte bekin zaw thugen a, mi a gensiate mi a hi hi. Pa in tate hehpih bangin Topa in ama a zahtakte hong hehpih hi. Late dawng 103, tang 13na. Piancil a lian 1, a neu 1. A kipan ciangin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Nen un, na nen un leh hong cipciap ding hi. Zong un, na zong un leh na mu ding uh hi. Tawngkhak ding un, na ding un leh tawng kihong ding hi. Mangte lian a 7, a neu 7. Isaiah a lian 55, a neu 6. A kimuh theih hun lai-in Topa zong unla, amah a nai om lai-in thu ngen un. If God is all you have, you have all you need. John chapter 14, verse 8. The Lord is by my side, I will not fear. Psalm number chapter 118, verse 6. God bless the seventh day, make it holy. Genesis chapter 2, verse 3. Johan a lian 1, a neu 1. A kipat ciangin thu om a, tua thu pen Pasian tawh om khawm ahi hi. Khangno teng i vekin ding ni. AY kamciam. AY gimna. Thubulphuh. Junior kamciam. Pasian ka thuman ding hi. AY thukham ka zui ding. Pasian nasem le mite lawm ka hi ding hi. Senior kamciam. Topa deihna tawh AY nasepna ah laptaka ka hih theih in ka kiciam hi. Midangte a huh ding le lungdamna thupuak leitung AY thukham. Thukham in kei a dingin zingsang biakna thuman ding, pumpi kem ding, khuadak in sam ding, biakinn thumang ding, biakinn sungah pai khiankhian ding, lungsim sungah la sa ding, Pasian sungah pai ding. Khangnote ngapsak ding Sia Daniel. Topa lungdam ung ei. Tuni in ah khangno hih zah in ah na mai-ah Topa kamciamnate Hong genkhia uh a, amau hihna le Topa Pasian amau kimuanna hi lo in ah nangmah muanna tawh a kalsuan ding na tanote hi. Mailam ah haksatna zong tuak unteh, himah le Topa nangmah tha tawh zo ding a, AY khangnote Topa mite tehtak ding in ah Topa na tanote nangman ompih in. Tutung petmah in ah a vekpi un ah Topa Jesu a mu ngiat ding in ah na Kha Siangtho in ompih a na makaih nang le ka hun khempeuh uah Topa nangman hong ompih nang Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Okay, kamlon ngah le i AY kamciam makaihsakte tungah nakpi takin a lungdam mahmah hang ei guai hi in ah. Khangnote neu pen palen pen dong i kamlot cih ngahte pen thupi mahmah in ah, mate Paul in ah nawitui ne dingin kilawm nawn kei uh teh, note pen bangci antak hai zo dih ta uh teh ci ven maw. Tua manin i Khristian nuntakna zong pen bangci i neu lai pen Piancil a lian 1 a neu 1 i cih pen kipatcilna i ve maw. Hang gol mahmah ta i kum bang cing kei. A hang tua nawi zu mah i neknek lai le bel a khang thei lo naupang tawh kibang e. Hi in ah khat veivei ka neu lai uh bang om hiam cih hi pen a serious ang gen ning in ah. Kamlot ngah cih khong mai cih khong pen tua dan na khat kina khat ding kei lo maw ka cih ciang tuate khial ka cih nai lo maw. Hi in ah i khantohna tawh kizui a pen bangte ci ding bang a hamphatna pi ding hiam. Mate, hi in ah tua pen mailam ah i thupi ka sakna maw hi in. I khantohna tawh kizui a Lai Siangtho kamlot ngah pen a deihna tawh ci ding maw hi in ah tua pen naupang ta ding maw. Hi in ah tua pen ka naute vive ka ci ka gen ngam hi. Hi in ah mailam ah khangto semsem ding, khangto semsem ding. Lungdam hang le guai, tu in ah tua zah mipi lam pan kihilh theihna ci ni in ah tu in ah ko hun hong kipan to ciatciat nungin tu in ah sangnaupangte tung panin ah a masa in sangnaupangte pen mi 12 hi in ah i li khawng hong pai thei kei le kilawm in maw, vai tuamtuam tawh. Tua hangin ah koi tak ang kihel thei teng hong pai thei hi ung in ah amau tu in ah Sen la tawh Pasian min phatna mate sing sang siang fang siang sing siang ci khat i a deihna pen kei zong tel lian lo in ah, he, amau hong sa ding maw hi in, den ciangin amau sangnaupangte na khen ang khen en aw. Tu in ah sangnaupangte tung panin ah Sen la tawh Pasian min phatna maw a ngai hi nei le guai, khut beng a tang buaksak vo le. Siam taleng, siam kei taleng ngaihsak vo. Na kita ding e. mai. Okay. Sim i sa hia guai. A khiatna na thei nuam uh na leh. Na kan ka lai ning aw. Ina, a mang lai a sa ta thu mai in, na en man keng in. Ina, den ciang ka et man leh hong khep pak ning in maw. Ina ko sang naupang ka ci lai na kong keu thei teng lakah. Ia, i Sangte maw, amah pen min Sangta hi na, Sangte maw. Ina John Sanga. Ina, amah pen ka siapipa uh guitar lamah maw. Ina worship a kibawlna le amah pen guitar tum. I thu ngen kha den hi mah, amah maw. Ina thunget siam mahmah. Ina lawmte na hun bawl leng pen thungen te sawl den kei maw, amah pen thunget hat pen pai hi. A hang an nekte ngen dek. Ci dan pen maw. Ina thunget pen hat mahmah hi. Okay. A nihna pen Ngainu maw. Ngainu ina tua dena puansan pen maw, amah zong pen nasep citang mahmah. Tua khit ciang thumna pen i Vanpi hi na, amah pen ciamnuih lam pen siam mahmah maw. Tua khit ciang ina i a, hi taka Big Boss mate ina, hi pen Muan Thang maw, ina Muan Thang ina amah pen ka boss pau hi, lau a nei vet lo. Ina ka zahtak mahmah khat uh maw. Ina amah pen pseudo Kapno dan a ka nei uh hi guai, la siam mahmah, la theih loh nei lo. Adventist la vekpi a thei lai ci na hi ve. Amah Adventist hi lo maw. Tua khit tak ciang ina, ia, hi taka i handsome boy pen. Ai ci zehzah pen maw taw. Tua ka cih leh ka phawk a tom baw ni nangah i khem lai-a naupangte thu ngai ngai, phawk thei lai tam. U Kim, a mel hoih maw hoih lo? Bang hang hoih? Pasian bawl sai ciang handsome boy pen a mel hoih mahmah sai ve. Okay, tua khit tak ciang ina, ia a van dak zetzat pen dena piano tumpa maw, amah pen Joseph Tuangpi ina piano pen a hon khat ciang tungto ta maw, sem sang mahmah ta. Tua khit ciang ina, i handsome boy a en to lai sam kei ina, ai ciat pian kua en hiam thei khang ina. Tua pen Cingpi hi ina, amah pen i Sen Pau zong maw, amah i khop khop a pen a siam mahmah hi, ko lakah. Tua khit tak ciang ina, hia a en phei, kua en phei hiam thei khang ina, khat in en phei zel ina. Hia taka hong dak phei pen maw, David Tuang. Ina sang hong tun ciang pen min David. I lian ahi ve. Tua kei tua mah pen nau tung ina tu le David a min hi ta maw. Amah pen i mailamah i ka future pastor ding uh. I lian ahi ve. Tua khit tak ciang ina, ia, hi taka a tawpna pen maw. I theina Dalpiang maw. Ina amah pen na khempeuh kicing hi ziau lele. Amah pen kua dia ka na khempeuh hong lungdamsak hi dian. A pau khempeuh kua dingah lungdamna, cidamna, hong pia lel maw. Ina, tua teng ina, a dang teng kihel thei kei ina, in tua kong kihel thei teng tua teng ci ni maw, meisetna tua zah ci ni in. Tuna, Pasian thugenna i kei le teti pan nang neihsak ding ina, David Tuang, ina, amah, samto ni na guai, khut bina tawh muak ni le, amah ina, dik tantan. Minute 5 pan minute 10 sung maw. Happy Sabbath. Happy Hawaii, ci ni maw. Tua sangkah nau pen nuam mahmah maw, nuam mahmah. Khatvei na sem kai ve ua. Tua bek tawi lo kho in, tua pen ka khut pen ka tawi cil, i teng ka tung ciang ka tawi cil in a kilawm. Ka khut hong pol zanzan e. Pol in a tua pen na ka sepsep kik leh hong kitam ziau in a. Tua leh kei zong kisil ciang a, ci ni, kisil ciang a kinawtsuk, amah na kinuh lo ciang a gu lutsak kha e. Tua leh hong bawk in a, na cih tak a na e, bangmah kikhoih thei mel nawn lo. Tua leh Pasian tungah thu ngen, Topa, hih ka khut natna nong damsak leh nangma Sabbath ni ciang nangma tungah thunget a, teci pang nang nei nuam ing ci. Tua dan a kiciam. Tua leh nisim hun bawl kai ve ua, ka bawlna tua tengah ngen khe nai vet lo. Kei le kei a, tua pan kiciam in thunget bulangna ngen khe vet lo e. Tua leh Sabbath ni hong tung ding ciang a hong dam takpi e. Hong dam takpi cia tua lungdam lua in Sabbath ni tua dan a ngen thei maw. Tua leh Tua tung pan ka lak theih khat bang hiam cih leh, tun mi khempeuh pen a cina vive thei hi ve. Cina na nei tek in ah, dam lo leng lah a hun khat ci ni maw. Dam lo leng lah Pasian kimangngilh thei. Tun i dam luat ciangah Pasian tungah i na nget ding bangmah om khol lo e. I ngen ding kithei mahmah lo. Cinat khong om ciangah i ngen ding kiphawk zedek e. Tua khat, cinat pen maw, khat veivei ciang Pasian i hong piak zong hi lel thei maw. Pasian i phawk khak lo i mangngilh ciangah tua Pasian in tua dan a hong pia thei cih tua hong pulak sawn nuam ing ei. Tua teng in teh, lungdam. Ok, tu-in ah zom in ah solo saksak dingin ah Lia Cingpi maw, Sam Hin in, tua khit tak ciangin ah a kizom in ah thugenna neihsak dingin ah Lia Ngai Nu maw, amaute gel kizom a sam leuleu nei le. Jesu khephung cih tawh Pasian min phatna nei ning ei. Hong zuan un cin Jesu'n hong sam lai. minthanna ngah ta hen. Happy AY. Tuni note mai-ah kong ding thei Pasian tung le siate tung lungdam kong masa ing. Kei le kei kimeseina kang lei masa lai ning. Ka min pen Ngai Nu hin, Sungai Durian veng a sang naupang khat hing. Kei pen mi lakah zong ding ngei loin khialhna khawng om ding manin ong na maisak khol leu cin cing thum nuam masa ing ei. Lai Siangtho mun khat in sim ning. Efesa a lian 4 a neu 23, na lungsim uh le na ngaihsutna uh thak suaksak un. I Lai Siangtho simna tungtawnin Pasian in a telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Kei zong ka gen ding om lo ken. Ka sangkahna hangin khamphanna uh tawm hong gen ning. Sangbuah Sen Pau zong kisin in ah, Mang Pau zong, Lai Siangtho zong tampi kisin, Pasian thu zong. Tua le a diakdiak a Sabbath le Sunday thu zong kisin in. Ko Sunday tam, Sunday zong tam pian ka ciang. Theihna khang peuhmah. Tua le ko bang numei ni bek hin, a sangah giak numei ni bek hin khatvei te kitawng thei zaw, kinuak thei zaw le. Ka ni buak kibang pian lai ka ciang bang. Nuak thei zel, kuamah lang theihpih se lo. Tua le a sawt lo a Sia Kim teng tung in ah, Sia Kim teng tung in ah kithuahruaina man zong ka om dan uh tawh kituak a, i nunzia khala teng hilh in tua pan a tampi kikhel, tampi kithei tuam, i lungsim ngaihsut zia ding, i puak zia dingte zong tampi kithei. Itna a thupit zia ka theih banah telsiam ka hih man lungdam ing ci. Sia Kim tung le ka lawmte tungah lungdam ko ing, lungdam. Okay, guai. Lawmte bek kinak gin mahmah uh hi in ah, ahi hanga mipi mai din khat veina uh hi cianga maw, a kigin teng nangawn zong pen gen thei lo suak in ah, na telsiam mai un a sang i thupitnate gen nuam lo uh hi in ah maw te. Tua khat pen mi mai ding ci lai cianga maw, in ah a deihna na telsiamsak vo maw. In ah tuna bana zom ni in ah i sangte in ah maw te, Saul uh Pasian min pan nang neihsak hen la. Tua khit tak ciangin ah i Joseph Tuangpi in ah maw, thugenna tuate kiang zom a sam kik ni maw. Tungping kah to vat ve le, tumpih ve. Tua kong lasak ding pen lawmte khat tawh sa ding ka ci hi in ah, lawmpang pai lo lem lo ciang kei kian sa mai ning, rap them khat pa pen cin, pawlpi tawh kituak kei khang leh them khat thum khol. Guitar tawh sa ziau nung ei. Mic stand om na. Mic stand om na. Mic koih na ding. Pasian hi. Kei tangdim lungsim hong thuak a, ka ngah ding kilawm lo hamphatna, a kan kong lungna nong piakna. Amen. Phat ding a kilawm pen. Amen. Pasian lam pan a biaktak peuh, ukna khempeuh a neipa, a kikhel lo kumpi tokhom a nungta den ka Topa, nuntak tawntung a neipa, a tapa neihsun hong piapa, phal lo in om thei keng ei, hih zah a lian ka Pasian, liatna khempeuh a neipa, tel zo hi kei a liatna, gualzawhna pen ama a, guallelh om lo ama kiang, gen zo hi kei a hihna, sak zo hi lo a hoihna, hoihna hong pia ka Topa, thupha hong pia ka Pasian, na khutmate hoih lua ei, na khempeuh a bawl Topa, na thumanna kilang ei, nong piak na tapa hang ei, na thumanna kimu ei, nong piak thuphate hang ei, na hehpihna lian lua ei, mawh nei mi na i zenzen, mawhna bangin thu khen lo, tapa Jesu bang bek hi, mawhna khempeuh hong maisak, singlamteh tung kizo ta, mawhna cih bang om nawn kei, i Pa Pasian maitang ah, manpha gupna ken ngah tang, Pa Ta Kha Siangtho hangin. A ding a kilawm pen nangmah pen. A kikhel lo A kipatcil thu a om, thu om loin na piang lo, a kipatcil leitung bawl, thu om loin vaihawm lo, a kipatna nang na hi, patna khempeuh nangmah, nangmah na hi tua thu pen, nangmah na hi ka Pasian, nangmah na hi hong gumpa, nangmah na hi hong tanpa, nangmah na hi ka Topa, nangmah na hi ka lampi, nangmah na hi ka uppa, lungkim nading upna hang, upna bek tawh lungmuanna, upna bek tawh gualzawhna, gualzawhna in nang a hi, leitung gualzo Jesu bek, Jesu bek hi ka maingat ding, Jesu bek hi ka lamet ding, Jesu gumpa kei tanpa, ni tawm ni ciang hing khawm ding, mawpipa tawh leng khawm ding, pawi kham khawm ding, vantung ah, vantung tun ding lawng mah sing, Jesu tawh kimu kha ding, van a thaman ken ngah ding, vantung nopna kei a hi, a tawntungin kei om ding, a tawntungin nuamsa ding, mang khawm ding a tawntungin kei hong gumpa Jesu tawh. Mah bek phat ding a kilawm pen nangmah bek a kikhel lo kumpi nangmah bek kei hong gum Topa. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Shalom. Kei kong gen ding leh ko ka Lai Siangtho sinna sungte uah i nuntakna thupi ka sak mahmah nam nga kong gen ning. A masa itna, itna nei pen Pasian mah hi a, Pasian hong itna mah tawh ettak ni na. Leitungah hong it penpen pen, hih leitungah pen i nute, i nute ve maw. Tua sangin zong Pasian hong itna lian zaw lai. Isaiah lian 49, a neu 15. Ahi hangin Topa in ama sung pana a suak tapa a hehpih lo ding zahin nupi khat in Ama nawi a teep naungek mangngilh thei ding ahi hiam? Hihte nangawn in mangngilh thei kha ding a, ahi zongin keimah in kong mangngilh kei ding hi. Simkhiat kammal tan ciat ding Topa'n thupha pia. Ina bang kimu khe thei hiam cih leh, i pianna i nute nangawn in zong ei a tate hong mangngilh kha thei mah ding, ahi zongin ah Pasian in cikmah hun in hong mangngilh ngei lo ding cih tua kiphawksak ang. Tua ciang itna a om nak le pen na khempeuh pen kihih zo. Itna a om nak le na khempeuh pen hih, na khempeuh i hih zawh nang tha hong guan. Pasian zong i it nak le aman pen, ama hi thukhamte pen kizui zo maw. Tua pen a khatna itna kong gen nop hi. A nihna upna. Upna. John a lian 1 a neu 5. John a lian, 1 John chapter 5 verse 4. Upna tawh leitung nate zawh nak. Tua na upna tawh leitung nate kizo zo. Upna lo tawh pen bangmah leitung nate kizo zo lo. Pasian bek muang in ah Pasian um leng pen, leitung nate gualzawh nading Pasian in thahatna hong pia ding hi. Tua ciang upna pen a khauh dan, i Khristian lote nangawn in zong a upna uh leh dawi nangawn hawlkhia thei uh e. A dangah Jesu in bang ci hiam cih leh, dawi hawl, keima min tawh dawi hawlkhia a, mate, nangma min tawh natna te zong ka damsak uh hi, ci-a ni tawp ni ciang a kiko khempeuh zong vangam tung ding ci tuan lo maw, dawi a hawlkhia khempeuh zong vangam tung ding na cihna zong hi tuan lo. Tua ciang a thumna, phatna, phatna pen bangza thupi hiam cih leh, a thupit dan, ei pen Pasian bawl leitung mi, ko bang lo khawh ciang bang hi leh, Sia Kimte tawh kici thei zaw a, tangte a khawng un ah, hih zia luai cia maw, na zong Pasian mah hi dan na hi ve, kici thei zaw na. Tua pen Pasian mai-ah ei pen tangtel bang lel hi na. A yang a, tua tangtel bang lel hi phatna tawh pen amah a lungdam e. Tua a phattakna maw. Tua ciang amah i phat pen, ama lungtang a kiukiu. Tua kei cia amah phatphat nak leng pen i kisapna teng khempeuh hong sikzah, hong sik zo lah dingah pen i Pasian pen zawng lo. Tua ciang a lina, kiniamkhiatna. Kolose a lian 3 a neu 12. Pasian, hih bel, ama sungah bel tampi tak a dangte zong om in ah, ahi hang a ken tua teng lakah kiniamkhiatna hong tel ing maw. Pasian hi hong it a hong tel a tate hih manin ah kiniamkhiat ding maw. Tua ciang James a lian 4 a neu 10. Topa mai-ah kiniamkhiat un, tua hileh amah in hong lianbawl ding hi. Topa mai-ah kiniamkhiat ding, kiniamkhiat ding in ah, Topa mai bek hi lo, mihingte mai zong maw, kiniamkhiat leng Pasian maipha kimu ding hi. Tua leh aman zong hong lamsang ding. Tua ciang man nai kha ngei. Tua ciang a ngana, a ngana, a kisikna, kisikna. Johan masa a lian 1 a neu 9. Pasian kiangah i mawhnate pulak lehang, amah citakin thuman ahih manin hong maisak ding hi. Pasian kiangah i mawhnate im im lo a, aman i mawhnate hong pen thei khin lel ahih ciang maw. Tua Pasian mai-ah pulak lehang amah pen thuman in citak ahih manin aman i mawhnate hong maisak ding hi. Tua ciang kisikna pen a manphatna khat, David tung pan kian thei maw. David pen Bathsheba tawh mawh ahi ve. A mawhna a kisik ma ta nei hi ven maw. Tua ta pen si, a yang a, a kisik khit ciang tua David gam a luah pen Bathsheba tawh a ta Solomon mah cih kiphawksak nuam ing. Tua le a tawpna mi pen hi leh thanem lo ding. Pasian in eite a dingin a sia gel ngei lo. Tua Rom a lian 8 a neu 28. Ama deih banga a sem ding a hong sap a it a tate a dingin na khempeuh a hoih lamin a piangsak hi. Ei ama deih banga a hong sap a tate a dinga pen Pasian in na khempeuh a hoih lama hong gelsak a cia lungkia lo ding inah, i haksatna i tuak ciang zong amah tawh, ama kiangah i haksatnate pulak ding inah, tua hi leh i van zong zang maw, tua ciang haksatna sungah lungkia lo ding, amah tawh kizom zen den zaw ding. I haksatnate pen a sangzaw i dinmun i tun theih nang a kidawh kahlei te zong hi thei, a kidawh kahlei hi se. US President 35na Calvin Coolidge, tua inah bang gen hiam cih leh, khua a vak kuan tak ciang, khua a vak kuan tak ciang a khuazing a sah neinai dan, a sah neinai mah bang inah i gualzawh nang hong nai ciang inah haksatna pen lian mahmah hi. Tua ciang tangthu khat tawh kum nina, ken zong mangngilh pian ta inah, a yang Pasian in ei a ding a sia a gel lohna maw. Ni khat tangval khat mual tungah kah inah, tua a kahna lampal khial inah kiasuk. Tua kiasuk inah a kawngah a ekkhau khat tua kua i cia leinuai tu lo deuh, suak vem si lo deuh. Tua ciang zan khua khuang mial cianga amah zong a cih nang thei nawn lo i cia Pasian kiang thu ngen inah, khua zong vot mahmah ta i cia Pasian kiang thu ngen, Topa hong honkhia in a cih leh Pasian in zong nang kong hotkhiat ding ut takpi na hi hiam a cih ciang aman zong ut mah ing ci. Tua leh Pasian in gen inah, na khau, tua na kiluaina khau attat in ci. Tua ciang zong attat leh la si ding ahih cia, khua la zing ta, hih ngam lo, attat ngam lo cia, Pasian thu mang nuam lo cia a zingsang ciang amah si suak pen. Tua ciang a palik te khong pai inah a et kik uh leh pen Pasian gelna pen a sia lam ahih lohna pen, tua a kikhaina pen lei tawh pen kinai peuhmah ta e. Kinai peuhmah ta na, tua attat ziau leh pen amah a suakta ding hi napi, Pasian gen mang nuam lo i cia amah si. Tua Pasian in ei a ding a hoih lama gel den ci, kong phawksak nuam ing, kei hun tua zah ci. Ok, za nop thei mahmah ei guai hi inah. De Joseph Tuangpi pen Philip dan ci dih mah, ke Peter dan ci dih mah, thu dot nop a sa mahmah hi in maw. Hi inah Sabbath ni bang an ne le ung pen man cianga pen bangmah kiman nawn lo, thu dot citang dong toto, nitak ei hun bang dong a pai to hi inah, thu kigen toto inah, Sabbath thu hi zong inah, Sunday thu hi zong inah, ong tel toto inah, amah pen tu inah, voksa nangawn zong pen maw, Topa thupha tawh ne nawn vet lo dia khensat hi inah, tua mate mailamah Topa inah hih zawh ngiat a thupha hong piaksak ngiat lai ta hen. Tu inah zom inah Kapno Muanthang mate, lasiam Muanthang sam hi ni, tua khit tak ciang inah David Tuang inah dena teci panna ong gen zal inah, tu inah aman sang tawh kisai thupi a sakna teng maw, a chet a chet inah tawm ong gen ni inah, tua tegel mah kizom inah sam ni inah, tua lasak hun sung inah sumdonna tawh a zom hi ni in, mipite kihel theih nading maw, cim lo kha leu cin. Sum hong donsak ding inah Dalpiang le Vanpi, sum ngapsak ding inah Lia Vungpi maw, tua teng a kizom inah sam nei leh. Mai ven na te. Ding lo hi ve. Ka Gumpa le ka Topa cih la tawh Pasian min phatna nei nung ei. Itak lopi nong it a, ngaitak lopi nong ngai maw, ko innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam? Kiphatsakna ding om lo, kiliatsakna ding om lo, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Mawh nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong sa den ni, ka husam laiteng na min kong pahtawi ding. Na nasatna ka thuak a, gimlen tawlin ka om ciang na en dingin kei in bang hi ka hiam? Lungkhamna meipi bang zing, dahna teng hong pukthuk ciang, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Mawh nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong pia den ni, ka husam laiteng na min kong pahtawi ding. Leitung mawhneite tangin vantung khop nong nusia maw, ka mawhte bang hi lel ka hi uh hiam? Itna mantak tawh nong it, ngaihna mantak tawh nong ngai, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Mawh nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong pia den ni, ka husam laiteng na min kong pahtawi ding. Mawh nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong pia den ni, ka husam laiteng na min kong pahtawi ding. Ka husam laiteng na min kong pahtawi ding. Lungdam mahmah ei. Sumpi apna nei ni maw. Okay, tua ngen ni le. Itna le hehpihna vangliatna minthanna tawh kidim tawntung ka biak uh Topa, nangma thupha tawh na Sabbath ni-in na tate tamza nangmah na i kaikhopna hangin na tungah lungdam ko masa ung. Topa aw, tami ka kidon uh sum le paite in nangma gam le lei a dia kizang thei le thamangthang tampi a man thei dingin a tami sumpi kidawngte nangma thupha i piapih ngiat ta in. Topa aw, a tami sumpite in ci tham lo i tasem a nat le nangman a hoih pen a nangman nei zatpih ngiat ding cin Topa Jesu kha bia min suang thu ka ngen hi Topa aw. Amen. Amen. A nih vei nang ding leuleu ni ngei leh. Tua kong ngen dih leh ka sang tawh kisai maw. Sang pana bang hamphatna ngah uh ka hiam cih leh, ko khiang bang hi leh, inn khawng ah hi leh, uttan veivei kim uh hi ve. Tua teng sang kan ah hi leh pen nai 6 a pongman kitho kha in ah, tua ciang nai 6 le lang a sat ciang a maw, devotion kibawl kha tangtang in, tua pana nai 6 le lang, nai 7 a sat ciang a exercise la ka vek vua tai, a tai zo lote tai masasak. Tai masasak in nai 7 le minit 15 tua lap ding a ka tualpi vua tai. Tua ciang a lap lote push up 15 vei hih sang maw. Tua dan in ah ka vek vua exercise la tangtang ci ni, zingsang morning te tho ngiatngiat. Khat veivei ciang haksa lua e. Tua ciang ihmut lah nop si. Amah ihmut lah nuam ci ni. Tua leh sang pan vua bang teng sin ka, Chinese lai khawng sin e. Khat veivei ciang haksa lua e, ei lai tawh kibang lo i ciang a haksa sa in, lawmte kiangah theih lohte dawng ke, kidawng kawikawi in ah, tua khit ciang Manglaite zong sin ci ni maw, tuate bel nuam mahmah ci ni. Tua khit ciang ko a ding hi leh a kisam pen bang hiam cih leh Bible maw. Ko kim in ah Bible hong ngen ci ni. Tua teng pan hi leh Bible ta hilh ciatciat in. Tua ma, tua sang a ka pai ma uh leh ko ka vek vua a dan tek ci ni. Bible tua dan a kitel nai lo maw, a tel nai lo vive a kikaikhawm a tua teng sang a a tung ci ni. Tua leh U Kim in Bible hong ngen ngen tak ciang a tel semsem, tel semsem in ah lawmte zong nuamsa tektek, Bible hun class hong lut ciang nuamsa lua. Tua dan hi in ah nitak khawng hun man a kimawl maw. A nai bang hi leh nasep ka man uh ciang, Bible khit ciang, Bible class ka man uh ciang a nasem, nasep khit ciang a kimawl in, tua leh ka kimawl man khit uh ciang a kisil an ne in, tua pan devotion bawl kik leuleu, devotion bawl khit ciang a study in, study man ciang lum ci ni, nai 9 le lang a lum. Tua leh zingsang teng sat toto ci ni, tua dan a kiom toto in, tua leh sawt lo a kha khat kha nih khawng om ciang nuamsa la ta, nuam la ta in, Bible khawng sin toto in tel, a tel ngawp hi ta maw, nuamsa lua. Tua leh lawmte zong lawmte a pan hi leh bel, U Kim in bel Lai Siangtho ngente pen hi leh tua din kizang thei mahmah maw. Ka nuntaknaute uh hong sukha mahmah in ah, a Bible hong ngente in ah ka nuntaknate hong khoih kha mahmah maw, ka vek vua khoih kha mahmah in, lawmte zong a kikhel nuam vive in ah, hih sang pan vua a kikhel ding cih ka lametna uh hi. Hih sang mailam ah ka zop toh suaksuak theihna ding tua thupha tawh, thungetna tawh ngetsak leu cin, tua teng hi inteh kong ngen ding, lungdam. Ok, hun tua naupangte i ong lak ding tua zah hi na, amau pen a kiginna uh pen nasia mahmah. Ahi zongin a no teng uh muh cianga pen mel hoih tawh, a hoih hiuhiau tawh, a ngiu chaw tawh, tua teng muh cianga pen excite mah ngoi cianga ka nungaknu bang a gen ni tam mahmah hi na. In khawl ziau hi in maw. Tua manin a mailam ah amau zong a nih veina teng siam semsem nading uh ci-in a tua thungetna hong phawk lai un la. Ci mah bangin a ken zong Topa kiang thu ka ngen a, Topa koi mun ah hong koih nuam na hiam? Pasian nasepna pen maw, mun tam lua hi ziau. Tua hi ciang Topa kiang deihtak a thungetna, Topa in a hih mun ah kei i hang a mi khat le nih nop tuam ding cih thei manin a hih mun ah hong koih cih pen ka nakpi in a ka lungdamna hong ko nuam hi. Tua pen kei sang tawh kisai a teci panna le mate, hih sang i bangci dia amau i paizia tawm khat hong gen ning in a, Topa tung ka lungdam kohna hi in cin. Hi in a, i sang i cih pen pilna, leitung pilna ahi zongin a, Pasian thu lam a pilna ahi zongin a, tampi tak bel pilna cih om ci ni maw, ahi zongin sang a taite kah tak ciangin a, a nuntakna kikhelsak nuam pawlkhat zong om, Pasian thu lam a pantah nuam zong om, leitung Mangpau Kawlpau ahi zongin a mate, siamna tuamtuam kisin nuam ci ni. Ahi zongin a tua ei pawl sang i cih nak le pen a tamzaw pen character maw, i nunzia, tua pen kibulphuh pen hi in a, ka siapa uh zong pen Sente hi in a, amah in a mission nasepna hih sang a hong, amah le amah hong hi in a, kuamah tawh i bul lam a kizom in a, tua dan a sponsor nei hi peuhmah lo maw. Amah i Pasian nasepna tawh aman a hon ngiat hi in a, tua lakah kei va kihel kha ci ni. Hi in a, i cih mah bangin a kei i mungtup pen ahi le bangci, khatvei ciang a sang rule dan a pai ding in a, sang thumang lote lawnkhia pahpah ding ahi in a, beng pahpah ding cih khawng hi le pen khatveivei a lungsim sung uah i thugen nop, i mission pen tung lo ding cia ci in a, kei i mission bang hiam cih leh, hih takah sangkahte in a Pasian a muh ngiat nading uh le thuman a tel nading uh cih pen ka mungtup e. Tua hi cianga thu man lo ciang khatveivei cianga pen i heh suak peuhmah. Ahi zongin a tua sangin a hih pen hihte koi cih leng ka thugen hih Pasian thu ngai thei ding hiam ci in a, amau pen bang a Jesu itna lam tawh ci mai ni maw, ka mission lam tawh, mission nasepna dan a ka ngaihsut ci mai ni maw, a sang lian sangin a. Hi in a, i kong challenge nop bang hiam cih leh, hih pen kei i hihna zong hi tuan kei in a, Pasian i hong koihna mu le Pasian i nasepna khat hi in cin. Hi in a hih takah sangkah limlim ahi zongin a, nidang a kei sangkah na ahi zongin maw, a hih a sangkahte tamzaw pen Mangpau zong no i lametna sang midang sangte sangin a siam vava lo mai thei. Ahi zongin a, a nunzia uh hong kilaih ding mi sangin a, a nunzia uh hong kikhel ding cih pen tuni-in a promise hong pia ngam ka hi ve. Hi in a ko kah lai-in zong, hia a tamzaw a lui ci ni maw, Khaipite zongin a Muangtawngte, hi in a Sawmlekte cia kipan mi tampi tak a it sang kikah in a, tua tawh kikhangto in a, kei mahmah zong maw, ka nuntakna hong kilaih ngiat e. Ahi zongin a mite bangin a Mangpau ahi zongin a degree nei kei in a, sang dang tawh kizop theihna bel om khol lo. Ahi zongin a, ei lamet in a vantung ahih manin a, tua vantung tawh hong kizomsak thei lampi pen kingah, tua lampi kitawn kha ahih manin a, hih sang pen i pawl sang ahih nak leh thupi cih pen tuni-in a nu le pate tungah hong gen nuam ing. Ahi zongin mate, i leitunga ka tate pilna siamna nei ding a cih leh zong no i thu hi in, ahi zongin a, hih ei pawl sang a koihkoihna munah i koih khak leh tate pen a nunzia uh midang tawh kibang lo in a, nidang a a hoih lo hi leh tua hong kikhel ding, nidang hoih sa hi leh zong tua sang hong behlap zaw ding cih pen tuni-in a khatvei hong gen nuam hi. Kamsang nun bang ci hiam cih leh, nu le pate in a, a tate uh pawl sung sangsang in a, kumpi sangah a koih nop zawk tak ciangin a, Jesu hong pai ding nai mahmah ta cih phawk un ci. Tuni-in a i tate koi mun a koih nuam i hiam? Leitung a pilna zong hong nei kha mah inteh, Mangpau zong siam kha mah inteh, ahi zongin a, na tate in a nu le pa zahtakna thei lo, Pasian thu tel mel lo a, a nuntakna uh hong zang a, khangno uh hong zat ding pen tuni-in a pammaih sa mahmah hi. Tua manin a nute pate in a ngaihsun in mate, kei i mission bang om hiam cih leh, tua munah nau khangnote in i pawl sung ahi zongin a, khangno 13, 14 thu ngaihsun thei i kopna le Pasian thu a uk diakte, kei thapian bang om hiam cih leh, khangno Pasian thu a ukte. Bang hiam cih leh i pawlpi in a khangno kisam mahmah. Kamsang nun a i pawl sungah khangnote Pasian nasem ding kisam mahmah hi ci. Tua ciangah tu-in a i siate hong kumcing ta. Kote zong 30 bang kinaih hi ta, 26 cih khawng kihito ta. Hi na. Tua ciangah ko nuai a ding hong za laih dingte. Ia David tuangte pawl ahi na. Khangno kisam mahmah hi, khangno kisam mahmah. Tua ahih manin ah i pawl sungah Pasian thu a uk, Pasian na sem thei ding mi tampi tak i sam i ciangin ah kei i mission pen bang hiam cih leh, tua sangah tua Pasian thu a ukte pai dingin ah kum khat tua sangah training i ci mai ni na, kei zong bang ciang sem ding, bang ciang om ding cih ken ama khan lo. Ahi zongin ah Topan hong koihna ciangciangah kei hi theih bangin ah Pasian thu tawh pantah ding, tua pen kei i mission. Hi na, tua khit tak ciangin ah i sang dang zong i pawl, i Malaysia zong om kawikawi maw. Hi na, tua khit tak ciangin ah nungah ka sangkahna lui ahi Salt sangah zong pen tu-in ah sawm lek kai ve maw. Hi na, tu-in ah sawm lek zong sang man dih ta, sang man le mah zong tua takah Bible work ka sem dih ta hi ve. Hi in ah tua ciang khangno tampi tak pen tua dan a Pasian nasem a kipantah nading munte ah koih ding. Tua teng i pawlpi hong lut kik ding, i pawlpi in ah mission sem ding. Tua hi ve i pawlpi mungtup pen. Khangno tampi tak Pasian nasem amah mah experience sak ding. Tua ngimna i neih kei leh i pawlpi pen hih dan a kikhawm zel ding, thu gen ding in ah la sa zel ding. Tua teng tawh mah tawh a mai dingding teng kigen sia zel ding. Ding mun lua ci mah. Ahi na, tua tawh pai toto ding in ah bangmah khantohna om lo ding. Tua ciang ah khangnote amau bangci experience ding, Pasian na hong sem nuam ding uh, mite kiangah tua a zak thute hong gen khin nuam ding. Tua teng pan ah leitungah hong kizel semsem ding. Tua pen i mission ahi ve. Adventist te i mission tua ahi ve. Tua ciangin ah tua kei i mission pen nong thukimpih uh le mate, tua dan ah Pasian thu a ukte pen kei kiangah ci ni in ah kei na ko i kang sang kah in ah a level 1 maw, kua pen a sian niam penpen ci mai ni, i sang i pawl sang ni in ah Malaysia. Tua hi in ah tua a basic pen sin ding, tua khit tak ciangin ah Mangpau khawng tawm khawng mi lakah omdan khawng theih tak ciangin ah Seoul ah kah ding, Seoul ah kah le uh tua takah amau mission, Bible work a kisam mah amau, amau hong pattahsak ding. Tua kha sum 700, 800 tawh kipan ding, tua na sem ding. Tua teng pan amau hong sin thu teng bangci, ni khat ni teh i khangno ei mi sungah hong kizang kik ding. Tua pen kei mission hi in ah, tua ahih manin ah nu le pate na tate uh Pasian thu lamah nong pattah nop nak uh leh, tua dan a nong paisak suak uh leh pen degree zong ngah kha mah unte maw, ahi zongin ah tua tawh a nuntakna hong bei ding ziau lel. Amah nute pakan sawp ding maw, ahi na, hong hi to ding ziau lel. Tua ahih manin ah i tate Pasian thu lam nong pattah nop uh a, Pasian thu a uk velvel na neih khak uh leh, level 1 pan level 2, level 3 ciang, tua pen lampi hong sialsak thei ing cih tuni in ah, pawlpi mite tungah ken i pawl sang hoihna maw, tua hong gen nuam ing in ah, hi in Topa Jesu zong pai ding nai ta hi in ci-in pawl sang sang in ah, pilna dang zong tampi tak kilunggulh zaw ci ni maw, ahi zongin ah hihte pen hong pai toto ding in ah, en tua hun sungah i Topa tawh koi ciang kizom a, i tate koi bangin ah makaih a, vantung lampi a pai nading un ah en koi ciang lam sialsak i hiam cih nu le pa tungah tua ken a thapiakna maw, ei pawl sang hoihna ci ni maw, ko sang bek hi kei, ei pawl sang hoihna limlim, en un ah zong sang om, Seoul ah zong om, hi in ah na kahkahna vuah kisik om ngei lo ding. Tua pen khangnote tungah, nu le pate tungah thangpi nuam ing ei maw. Kei hun, ko hun, tua zah cin nai lilang ciang pen ko hun dia ka seh lian hi in ah, tu in ah Sia Thang Neu in ah ama i deih tantan nai nga, ama i deih tantan maw, a nai ciang tan bel om kei in ah, amah in ah vaikhak nop ahi zongin ah gen nop bangbang tu in ah amah hun a pia hi ni maw. Tua khit tak ciangin ah tawpna la dingin ah sangnaupangte in ah i group song maw khat hong sa ding, tua tawh i hunte mansak hi ni maw. Tu in ah Sia Thang Neu khut beng a tawh muak ni le guai, amah sam hi ni leh. I theihtheih sai ciang meiset nawn dah ni mate, amah i deih dandan ci ni leh. Sia Kim Pu in kei deih tantan nai lang pia dan hi. Gen sawng vet ding hiam, jacket giugiau le ka khawl thei bilbel hi te, tua zong pilna khat hi ci ngei. Ei, lungdam ahi taka hong pai kawm a ciat, vekpi in ah Happy Sabbath ci in ah, hong nohset nuam masa hi. Vekpi in Happy Sabbath. Ni khat tawntung tu ngium ngiam in ah biakinn sungah hih banga namnate uh ka muh ciangin ah thupi mahmah hong sa ing. Zong gim mahmah ta ding na hih man un zong saupi hong gen sawm nawn keng. Naupangte zong kician thei mahmah, zong hoih thei mahmah uh in ah, a pattah siate zong thupi mahmah sa ing. In gambel hi tate uh zong in ah pilna mah thupi sak in ah hih banga i omnate muh ciangin ah, khangnote a dingin ah, lametna tampi tak hong kikhel ahih manin ah lungdam huai sa ing. Makaihsak a kawm a ciat zong Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Tede sia kong hawh sial in ah zong hun hong pia in ah, hun ngeu tangtang, hong ngeu tangtang siate zong in ah, pawlpi mite upate a kawm a ciat tungah lungdam ci in ah hong ko nuam ing. In ah tuni pen vaikhak ding cih zong om tuan kei ahi zongin ah, i pawlpi khangnote tam mahmah in ah kimakaih dante ka et ciangin zong thangah huai mahmah in ah, ahi zongin ah, sia pawlkhatte gen mah bangin ah thangahna zong om ding, khat veivei zong belek i yo zek zong a kisam zong om thei ding ahih manin ah, khangnote zong tua pawlkhat kong gen nop om ci ni. Khangnote zong a kisam bang pawlpi mipi hih taka tu peuh khempeuh a dingin ah, genhuai ka sakte hong gen ding ka hih manin ah, mimal kawkna lamin ah laksak kei un la, kuamah zong kawk lo ding ka hih manin ah zong na kisuang kei un. Ahi zongin ah i kidop ding, ahi zongin ah, i ngaihsut i khinkhai theih ding thu pawlkhat hong gen nuam ing. A masa in ah khangnote thangah mahmah in ah tu tak bang ahih leh, hun tua AI hun bek hi tham lo in ah, i hun paizia tawh kituak in ah, kua pawl kua pawl ci zong om nawn lo in ah i vekpi in ah la sa khawm ziahziah, kilam khawm ziahziah, la kiphat khawm thei ziahziah ta in ah thupi mahmah sa ing. Ahi hangin ah ei pawl khangnote na i ngaihsut dingah lasaknate hoih hi. Music khempeuh zong hoih hi, a hoih lo khat zong om kei. Ahi zongin ah mi enna tawh hi lo a Pasian itna tawh i hih ding tua pen thupi sa ing. Khatvei ciangin ah min thangah tah ci-in ah, ahih kei leh min tua cih ci-in ah i pawl sungah kilutpih pahpah kha thei in ah i hihna taktak, i upna taktak, i makaihna taktak zong kimangngilh thei ahih manin ah khangnote in ah tua nong phawk kiukiau ding uh, tua hong theisak nuam ing. A diakin ah music ahi zong lasaknate ahih leh zong ei pawl in zong church music kinei a, a diakin ah siate bang hiah Sia Mun Sangte zong na Sia Ha Hangte a kipan pilna laitan a sang zaw deuh maw taw. Siate om in ah tuate nang makaih thei ding ahih manin ah tua lamsang tawh kisai zong praise and worship i ci phial zongin maw taw, tuate zong seminar khawng zong neih zel ding leh koi ciang hoih hiam ahi zongin ah biakinn sungah omdan khawldan dingte zong tua pen i ngaihsut ding, i kihilh zel ding zong tua thupi sa ing. Kitawsawn ding zong kitawsawn zel ding, ei tua ci zek ni ci-in ah khatvei zong black kiho zelzel ding cih pen tuni-in ah hong theisak nuam ing. Tua hi kei leh khatveivei pen i pulpit pen stage tawh hong kibang thei hi. Pulpit le stage kibang thei ka cih ciang pulpit tungah Pasian zahtakna le Pasian phatna hi a, stage tungah pen lamna le dianna, nuihzakna, hatah bawlna dan khawng kipai thei ahih manin ah khatveivei ci pen Pasian bia hi napi-in ah Pasian bia lo tawh kibang thei ahih manin ah Satan nasepna pen baih thei mahmah ahih manin ah tua pen hih taktang a om khangnote in ah hong thapia lo hong ci kei unla, mimal zong kawk na ci kei unla, tua pen na na ciamteh un ci-in ah hong theisak nuam ing. Tua hi kei leh pen val khin leng i kaih kik nang haksa mahmah ta, kuamah kikai thei zo nawn lo. Tuhun pen kipil kisiam tek mahmah ta in ah i val ma pen gen dan nuam in i khen khit ciangah pen i kaih kik ding hamsa mahmah ta ahih manin ah khangnote a kipan a kuamah ciat in ah a diakdiak in ah i siate i makaite i hong makaihna mah, thudotna mah i neih theih ding tua pen a pia nuam ing. Khatvei ciangin ah tuhun ah AI khawng hong om in ah phone teng kinei tek in ah ki-en ziauziau ahih ciangin nidang sangin siate tawh ahi zong kuamah peuh tawh kimaingapna, kimeltheihna khawng ahi zong kimu ziauziau ta ahih manin ah kizahtakna tawm mahmah ta in ah dothuai dingte nangawn kidong nuam nawn lo. Siate khawng zahtak nuam nawn lo, makaite zahtak nuam nawn lo ci-in ah ei hut tak tawh piling e, siam e ci-in ah kiom kha thei a, i tua cih laitak pen Pasian in hong zat nadingin ah a ki-ready nai lo na hih lam pen tuni-in ah hong phawksak nuam ing. Mosi in ah Pasian adingin, a gam mite ading, a mipihte adingin Topa ading kipia nuam lo, kisa nasepna namkim nei in ah pilna namkim a neih laitakin amah zong kimuang mahmah ta in, hih taktangah zong ka mite khat kisim mawi lo maw ci-a lawmpan tawm khat a vik phei ziau leh na si ziau ahi. Ahi hang tua pen Pasian a makaihna dingin, a mite ama nasep nadingin ah ready nai kei lo ahihna pen Pasian in mu ahih manin ah Midian gamah na taisak in kum 40 sung ganhing lak pana bang ahi, a mi kipenpen, ahih kei leh a tuantual penpen, a hat, a ngal hat lo penpen tuute kum 40 bang a na cinsakna tungtawnin ah lungduaina, kiniamkhiatna, makaite thumanna, Topa aw zak theihna, Topa tawh gamdai-a kiho theihna cihte Topa in na sintosak ngekngek ahih manin tuni-in khatvei ciang kimuanna pen hoih mahmah, kimuan loh bel mi lakah piang thei lo. Ahi hang kimuang khial kha pahpah in ah khatvei pen i hihna sang i kimuan zawk hun zong om thei ahih manin ah khangnote zongin, naupangte zongin ah, makai deuhte bangin ah, siate tawh kimakaihnate ah, upate ahi zongin ah i kingaihsut ding tua pen tuni-in ah tha hong pia nuam, a hanthawn nuam ing. In ah khangnote khatvei ciangin ah tuhun ciangah democracy ki-ukna kideih mahmah in zong hoih mahmah, kei zong deih ing e. I vekpi a deih hang, Kawlgam bup bang hi leh zong a om loh mana kitai ngeingai ci mai ni, a omsa mahmah ahi hang. A democracy khempeuh zong pen a hoih khin tuan lo sam ahih manin ah, tawmkhat a thei zaw deuh, makai zaw deuh, sia zaw deuh, Pasian ading a kihap, sathau kinilhte i thu mah mang leng kikhial ngei lo hi cih pen tuni-in ah hong theisak nuam ing. Ei mi sung pan a kizahtak mahmah maw taw, Bishop Philip Lian Khen ci-in ah online bang ama i thugenna pen a tomno khat a kikhat in ah, tua sungah ka ngaihkhak keu khat pen hong hawmsawn nuam, no zong thei in uh ci-in ah, tuhun pen, i hun pen hamsa mahmah ta in ah, tan 4 hong lo khat in i PhD teng, i siapi teng hong sai tak ciangah pen bang mahmah kivaihawm thei nawn ngiat lo hi ci-in ah lawmpan gen ngaungau pen, tua pen ka bilkha hong suak den in ah, Tua bang hong om tak ciangin ah pawlpi sung ahi zongin ah, kipawlna khat peuhpeuh koi mun koi mun na om zongin, i om zongin ah, kimakaihna pen hong lem ngei nawn lo in ah, disunity, kipumkhatna teng hong sia ahih manin ah, tua pen tuni in ah i theihsiam ding hong deihsak ing. Tuni pen thaza pa pha lo in ah kunai pian hiam khat ahih manin ah zong na heh kei un la, tua pen i mailam a dingin ah a siat, bangci a, a siat khit ciang kipuah sang a siat man kigen khol leng lem zaw ahih manin ah, tun khangnote bang pawlcing nasep nop khat uh om ding. Siate hong dong kisam se hiam? Hih siate khawng zong dotdot kul se kei, amau zong ahi zong ngam loh piu ci mai dingin ah, no teng tawh lem hih mengmeng dingin ah, khat vei nih vei bel zong phamawh khol kei inteh, ahi zongin sau vei pia dingin ah pen, hih pen ei le ei kihihsakna hong pai toto sawtna ciangin ah, kipumkhatna hong susia in, kipumkhatna hong susia ciangin ah i pawlpi a nuam mahmah kim lai pen, i pawlpi bawng ek phiah hong bangin ah, bawng ek den bangin ah, a tumate lah hong tai khia mang ding pawlpi, ahi bang pawlpi khawng kikhop zong nuam nawn kei cih khawng hong tung thei ding ahih manin ah, i gualnop laitakin ah tuate zong i theihkholh ding tua pen hong theisak nuam ing. In ah, Timote masa lian 5 neu 17 ah hong sim leng, hoihtak a pawlpi a makaih makaite a diakdiakin thugen le thuhilh nasep hanciam takin a semte in pahtawina a zah ni-in a ngah ding uh a kilawm hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah na gen hi. Tua ahih manin hih tak tengah kong gen nop, i kigen nop in ah, Pasian nasemte ei pawl sungah kizahtak lo. Hih tak a gen hi lo, live kikhai ciangah vekpi zak deuh a gen kai maw? Hih tak pawlpi mite in siate zahtak lo in ah hong gen sia hi a cin na la kei un la. Hih a ngai khempeuh pawlpi mi ta dingin ah online pan kikhai man a gen zaw hi ing. Pawlkhat siate in bel live na khaksak vo cin, kei bel live na khaksak vo, na share ziahziah vo ci ding pawl hi ing. Ka cihnopna hih tak tengah i pawlpi pen tuiphumsa khat i hih nak leh Pasian nasem thei dingah kipattah setset hi a, thugen thei kipantah in, a gen thei lote, naupangte dan mah kipantah in ah, pulpit tung kitento mah tawh kihilh kipantah ngekngek ei ve. Ahi zongin ei a pen a tua a gen beh ding ciang kitung lo kiau in ah, hong hilh i siate hawmthawh ding ciang pen tua ciak ciang a khawl geigai mawk in ah, i pawlpi sungah pen tua pen nawngkai mahmah. Nawngkai ka cih ciangah hoih a sa lo hi lo zaw in ah i kipuahphat ding kisam mahmah. Tua pen i kha lam a ding i kamsiat mahmahna khat hi cih pen hong theisak nuam ing. Bang hang hiam cih leh kha lam an hong pia ding siate zahtak nawn lo, amau kiang panin ah kha nawi zu ne nawn lo, an ne nawn lo na hih manin, i hih manin ei a dingin kha lamah a lauhuai dinmun ta hi. Tua pen tuni in ah ei pawl a kuamah ciat hih ka pau a thei khempeuh a dingin ah a gen nuam ka hi. A diakin ah ei pawl sungah i cih mah bangin ah kipantah in ah sangkah deuh phate bang pen theilak lo in ah, tuitang lo thu ka cih dan ah theilak lo in ah hilh haksa mahmah hi ve. A thei nai lo pawl dang pan ah tui kiphum tawm a kitengte bang pantah leng nuam zaw pian in ah theilak lawh teng pen sai ding pen hamsa mahmah thei ahih manin ah tuni in ei tua bangte hih loh nadingin ah a kuamah ciat i kiphawk ding. Khatvei ciangin ah tua bang i cih ciangin ah kei hoih ing e a ci hi lo ing a, kiphatsakna hong om ciangin ah buaina hong piang a, buai, bang hiam, kiatna mah tawh guallelhna hong tun ma-in kiphatsakna pai den ahi ve. Kihihsakna om den ahih manin tua bang i hih khak loh nadingin ah tua bang lungsim nei lehang i lungsim sungah kha lam pen thangah nang om nawn lo a, kha lamah i thaneh nang om nawn kei leh kikhop nang zong thu om nawn lo a, kikhop nawn kei leng zong lamgei ah kizon ding, zusai khawng a kidelh dangdang ding, zusai khawng pan a tai valval khawng, a zi khawng velvel sang tai phei cih khawng, a pasal khawng tawh cih khawng tampi tak buaina pen innkuan sungah tampi tak om in ah tua pen tenate pan zong a kizopna tampi hong om ahih manin tuni in ah hih tak tengah om pawlpi mite, upate, siate ahi zongin ah pawlpi mite a neu pen pan a lian pen dongin tua pen i neih theih ding tuni in ah thupi sa ing. Tua khit tak ciangin ah hih tak tengah i pawlpi makaite a dingin ah thu ngetsak. Pawlpi mi ta ding siate in bel thu ngetsak den ci ni. Ahi hang khatvei ciangin ah siate pen huiphan lamsang kinei thei in ah siate pen Topa Jesu nangawn a kiui phan hi in ah, vantung pan a a kicing sang kikhiasuk lian na hi sam lo ahih ciangin ah, a kicing lo mi teng mah kimakaih tua ahih manin ah, thu ngetsak in ah i hih theih dan kipanpih ding hi hang. Tua bang hi leh pen pawlpi sungah nuam mah. Mun khat ah, khua khat ah sia khat om ahi ve. A pawlpi min in gen dah ni in ah, a pawlpi zong leitung ah a lian penpen pawlpi ci zo ni, a lian penpen pawlpi khat ci ni in ah, a sia uh pen naupang no khat ahi ve, naupang no khat hi in ah, ka siapa uh, ka siapa uh ci in ah, a siapa uh pen thupi bawl kisa a, bangmah zong thei khol lo, a Kawlpau zong thei nai, laitan laipai zong thei phial i maw cih khat pen ka siapa uh ci lian in ah zahtak bawl kei in ah, ei hate bang hi leh pen BA MA ong ting pen bangmah thusim lo, ahih hang amau pen ka siapa uh ci zahtak bawl mahmah ahih ciang a, khuabup in ah a pawlpi mite zahtak mahmah, a it mahmah, a siapa uh pen a hai ta teu zong a pen bangmah zong thei kei ci ta pial zong a pen kineu bawlsak thei om lo maw kai ve. Tua bang a i zahtakna in ah amau ading hi ta leh, mi kiangah hi ta leh, tampi takin ah kilamdanna om ahihna pen tuni in ah hong theisak nuam lai ing. Tua khit tak ciangin ah Hebru a lian 13 a neu 17 ah, "Obey your leader and submit to them, for they are keeping watch over your soul." Na kha lam a dingin ah hong makaih na siate tungah ki-ap in. Na siate makaihna, na makaite zahtak in ci in ah Hebru a lian 13 a neu 7 ah a gen hi. Ka cihnopna in ah tuni in ah sia ka hih manin ah siate lam pan hong pang a gen ka hi a, kicing a ci peuhmah lo zaw in ah, denah i cih mah bangin i pawlpi sungah hi zongin ah makaihna sungah pen tu laitakin ah ei mi sungah kisam mahmah thu khat ahih manin ah hong gen ka hi hi. Tua in ah ei a dingin a diakin ah Zangkong bang zong hong genteh mai leng, kei zong tua taktak elder khat in ah nasem in ah, ei mi teng zong pastor nasem kawm in ah om hi. Siate zahtak lohna hong om tak ciangin ah, upa khat pa bangin bang ci hiam cih leh, tua siate thugen khawng live khah tham ding zong kua sia thugen om mawk ahi a ci ngeu mawk. A lawm lo a, tua bang om thei mawk ding maw ci in ah ken zong dawng to in ah, lam khat pan bel om hi. Siaten zong thugen ding ahih manin ah ki-ap zek, kigin zek kul a, tua pen siate lam pan tavuan hi. Ahi zongin ah ei pawlpi mi lam panin ah i siate tua bang i muh leh pen kha lam a ding a lauhuai penpen dinmun kitung ta ahih manin ah kha lam kikamsia ta hi. Bang hang hiam cih leh i siate tung panin ah kha an nawi zu nek nang khat zong om nawn lo ahih manin ah ei a dingin kha lam lauhuai mahmah hi. Tua pen i phawk ding kisam hi ci in ah church board a gen ka hi. Amau zong pen a huham pian zong sum nei pian lele maw, sum a nei ci a hau ci mai ni, ei mi sung hau lel inteh. Genhuai kisamsak ahih man kei zong amau maitang mah gen kik ka hi. Zong mudah kei uh. Tu ciang maw, ka cihnopna khat veivei ciangin ah i pawlpi sungah sumpi khawng kikhia hat zaw deuh, sawma khat hat zaw deuh, i upa pawlkhat ahi zongin pawlpi mite in ah pawlpi sungah pen Pasian deihna bang hi nawn lo, amau deihna bangin pawlpi hong pei nop tak ciangin ah i pawlpi sung kibuai lianlian in ah amau a dingin zong tua pen samsiatna tawh kibang hi. A gentehna in khut kuai kei ni ciang zong om in cin, no kei sang thei zaw ni cin. Tua bang dinmun i tun loh nadingin zong nakpi takin i kipuah kul a, khat veivei ciangin ah kha lam kiphatsakna, taksa kiphatsakna om theihna tua pen lauhuai ahih manin tuni in ah i kidop ding. Online tung pan ente ahi zongin ah, biakinn sungah tute ahi zongin ah, tua pen i theih ding kisam sa ing. Tua bangin ah i hong makaih i siate kipanpih liaileina in ah kha lam taksa hong nosuaksak a nopci liailiai ahihna pen i phawk ding kisam hi. Ei mi veve sung pan a Mizote pen a siate uh pahtawi siam pha deuh zong, a siate uh panpih siam pha deuh in ah a om omna uh ah USA tung ta leh, Aussie tung ta leh, a om omna uh ah kipumkhat in ah amau a dingin ah amau vang zungzung hi cih pen ka mu hi. Kawlgam sung hi ta leh, India gam hi ta leh, tua pen amau a siapa sang uh a zong degree sang zaw, a siapa uh BA hi leh amau MA zong hi, mawtaw zong nei, ta inn zong nei, hau mahmah. A siate inn bang maw, Zangkong mah hong pai lingling un, neih le lam teng, an nek tawm ding teng pawllak cin siate in ah a siate uh pen a inn khan hi ziau in, hong nasep ding teng sem in ah mi neng mah man kuaman simmawh thei lo. In ah a dau zong paipai in ah etteh tak ding mahmah, minam khat hi in ah ka muh khat ahi. Tua ahih manin ah ei mite sungah tu laitak bang ahih leh thautawi zong kitampi tak om in ah, i muhna zong kibang lo, gamvai buaina tawh. Tuhun tu laitak bang pen a lauhuai mahmah leh a patauhuai mahmah dinmun tung ta in ah, kua sia zong om nawn lo. ei pawl bek ka cihna hi tuan lo, ei mi bup sungah a patauh hoih mahmah dinmun tung ta hi kha lamah dingah. Hih bang dinmun hong tun ciangin ah Israel mite tangthu en le hang zong kiamsukna le kisiatna a tun ding ciang hih bang dinmunte tung ahihna pen tangthu sung ahi zongin ah, Lai Siangtho sungah zong en le hang kimu thei ahih manin ah tuni in ah Zomi kampau a kuamah ciatin i theih ding tua pen kisam ka sak ahi. Tu-in ah i sanggam tuamtuamte en le hang kipawlna bup tawh a thautawite nangawn panpihna thu kimang diamdiam in ah ei thautawi tawh tawi lo tawh a kuamah peuh kuamah kisahtakna kithupisimna om nawn lo in ah kua pen makai cih zong om nawn lo ta in ah a lauhuai la hi, a dahhuai dinmun kitung mahmah ta ahih manin tuni in nang le kei in i kidop ding kisam hi. Tua khit tak ciangin ah i siate i makaite cih pen they are God's gift to the church. Pawlpi a dingah Pasian hong letsong hi ci-in ah Jeremiah a lian 3 a neu 15 ah, I will give you shepherd after my own heart. Ka lungsim hong mu mah tawh ka lungsim deih bang ka lung hong kimsak note tuu hong cing ding sia kong pia ding hi, makai kong pia ding hi ci-in ah Topa in a genna pen i mu ding hi. Tua ahih manin ah neu lai hi ta leh ka gol ciangah hong kigen den khat in ah bang hiam cih leh, na sang a kah na tate i zakna ah a siate na gensiat khak leh na hawmthawhna na pau khak leh pen na sang naupangte a siate tung panin cikmah hunin pilna tawh ngei lo ding a, sang a kah hangin kisiatna om lel ding hi. Tua pen nute ahi zongin pate ahi zongin a neu pen pan lian pen i theih ding thu ahih manin ah tua mah bangin sang ahih mah bangin pawlpi sungah zong na pawlpi siate na gensiat leh na zi in zong thupi sa nawn lo ding a, na ta zong thupi sim nawn lo ding a, a sum pen a tawptawpnate nang le na innkuan bup a sum na hi. A tel siam in Topa'n thupha hong pia ta hen. Na pawlpi na zi hong kihawm nuam nawn kei, na tate hong kihawm nuam nawn kei henla a dangah hong pai zaw ta leh a tawpna ciangin ei innkuan pen mah a sum i hih manin hihte pen a kidop huai mahmah thute ahih manin tuni in ah hong gen nuam ka hi hi. In ah tuni in a tamzaw in ah pawlpi mite dingah thapiakna vive kigen tek ahih manin ken siata hong gen hi ing a, kei zong nih vei thum vei ka thugenna sungah pawlpi mite ding gen ka hih manin ah siate lampang pan a man tua pen tuni in hih thulu hong teel ka hih manin ah nong na theihsiam ding uh tua zong gen pha nuam lai ing. Tua hi in ah tuni in ah i siata dingin ah thu ngetsak ing a ngei a ci teng khut lamsin vawle. Siate a sia kici limlim a ding thu ngetsak a ci teng seh 10 suah seh khat bangin khut lam ni te lungdam huai mahmah sa ing. In ah bang hi a zum man khong a lap ding zong a hoih hi tuan lo maw? A hiang ka cinomna tu a kipan a ngetna a ngen laitak ten zong ngetsak lai ni. A ngen nai lote zong tu a kipan a hanciam a ngetsak ni ci-in ah tuni in ah hong zawn nuam ka hi hi. Tua khit ciangah siate kicin lohnate kicing kawm om lo ahih manin ah aw hi tak kisam ei ci-in ah ei a dan mah in ah Pasian nasem, siate nasem, pawlpi nasem in kituat lo in ah i sepna munmun ah Kolose a lian 3 a neu 23 sungah a gen mah bangin i sepna peuhpeuh Pasian nasem bangah kituat a i mapan ding pen tuni in hong zawn nuam ing. Tua hi kei leh pawlpi sungah ahi zongin na sepna, na community khat peuhpeuh a na kihelna khempeuh a mawkna bang kei ding a, mi nasem bang sila lungsim bangin kituat den ding na hih manin na sepna na bawlna ahi zong na kikhopna ahi zong nuam ngei lo ding ahih manin tuni in hi takah a om a tate khempeuh ahi zong online tung pan a kuamah peuh in ah Pasian bangbang i hihna peuh ah Topa nasem bang kituat a, mite nasem bang, pawlpi nasem bang, i pastorte nasem bang kituat lo a tuni in i nuntak ding tua teng ken hong gen nuam ing. A tel siam in Topa'n thupha hong pia hen. In ah ka tawpna ding khat hong dong nuam ing in ah tuma kum khat lai in ah AY hun ah tu bang hun ah thu gen ka hi ve. Ka gen a ciamteh a phawk kha mal khat a gen, ka ciam ka gen lakah a phawk kha na mu hia leh. Sia Kim Pum ah a teitang khat om in Sum Khua Lun cih gen ahi ve maw? Tua pen ka gen mah hi in ah aman zong na phawk simsim ahih manin a thupi sa mahmah hi. Aman zong tampi khol ta ding lamen ing ei guai. In ah tuni in ah a tawpna ding cin hi ka bonus. Dena pen bel a paipi ci hi pen bonus maw? Ka bonus pen tua kong gen lai in ah nupite sum khol ding gen ka hi ve. Tua lai-in sum na khol leu cin tu na sum tampi tak lapgip bang pia zo ta ding uh teh ci ka hi ve aina. Tun bel lapgip teh hi keng. Ka cihnopna ah tua lai-in kong cih mah bangin no kha sum 2000 ngah na hi uh leh 500 maw 700 khol leu cin, a kum tawh a kha tawh miauh leu cin bangzah hi ta ding hiam? I Malaysia tun kum 20 bang pha thei, kum 10 zong pha thei, kum 5 zong pha thei, kum 2 zong pha thei, kum 1 zong pha thei. Malaysia i tunga, Aussie tunga, US tung zongin sumkhol ngeina na zat kei leh, ngeina i zat kei leh, i hanciam kei leh, i tuntunna ah khutdawh ngen hi den kei ding, sum kizat sam hi den kei ding. Kawlgam a i om zongin tua pen tuni-in ah hih taktangah bang hangin genhuai ci-in gen ka hiam cih leh, sum zong laitakin sum zonna mun ahih manin, mi kim in ah sum lut nei tek i hih manin ah, tu-in ah sum i khol theih kei leh i khantawnin sum kikhol thei nawn lo ding hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Tua bang na khol theihna in kei a ding hi lo a, na innkuan le na zi na ta ta ding, na pasal a ding hi a. Gen deih lo penin thongkia in kiman le zong guaktangin ciah ding sangin ah na sumkhol teng tungtawn panin ah nuam na sia lel ding a. Sumkhol khit ciangah sum tu bel zong gen sawh nawn ken, gamla lua zong zai lua ci ni in ah. Tuni in ah inn lamah zong sum a vekpi in khak tuan kei un. Ka meltheihte khat Zangkong ah nungkum ka ciah khit ciangin ah, Malay pan hong ciah ding sia hong dawn in ci-in a dawn ka hi. Malaysia na om kum a pha ta hia ka cih leh, kum 12 ci. Tua leh nang sum bangzah na ciahpih a ka cih leh, ka khak khol bel teng 20 pha hi ven. Cycle khat lei ding ci-in cycle khat zo lo kiau ci lai. Tua in pen, tu-in ah cycle kham lamah cycle hoih kizang vive hi in, 30 thum man ta. Tua leh nang bang khawng na khak ngei a ci a dong ka hi ve. Bawngkap lei in ah zanglo zong tawm khat hihsak ing. Tua lo teng, teng 20 kha lang na bei in, a vek a na bei bei in ah, hi ci kei maw kei sia hong ci. In ah, tua tung pan gen ka hi ve. Na lut cil in ah 900 hih lai zongin ah, pute in ah kha nong pia, a nong pia in am laitakin 200 maw, 100 maw, kei 500 maw khol thei lecin, hanciam leibat piat pan a khol toto lecin, tu-in ah Malaysia sum 90000 pan a tungsiah nei ta ding hi teh. Na sum neihna nang zong na lungsim pilsak hausak. Ei mite in ah ka zawn in hong haisak ci-in ah, tua ahih manin ah zawn in haisak ahih leh na hauhna nong pilsak na hi pah lel ahi ve. Tua ciangah sum nei leng i pilpah kei zongin ahi hang thu hoih, thupha a hoih kigel thei zaw deuh ahi ve. Tua ahih manin tuni-in sanggam u le naute hi tak, nupi papite aw, i sumte i bek lei nading khawng, ahih kei phone pen 3000 man lei, 5000 man lei leng kicing napi-in 5000 man khawng lei vava kei. Ahi na, leitawi lianga i nu i pate keu luak kisa tu-in ah galtai bang hun a si ding, nek le dawn ding hamsa sa mahmah tampi tak om. Ei lah sum khawl om tuan lo. Cina in ah nasem kuan zo kei leng bang ci ding. Innkuan sungah hamsa hi den kei ta ahih manin, tuni in ah sum zonga pai i hih manin, a gual nuam dinga bawlung sui kawma pai hi lo i ciangin ah, nasem kawma exercise a bawlung sui ding e. Tua dan mah banga i om kawm in ah hanciama sum khol ding. Khatvei hiah vakna kawm in ah i pai va ven za bei mahmah le lai ve. Tua tengteng khat hi lian in ah na nute kha la cin nui pekpak zen ding ahi ve lawmlawm. Ahih kei leh khol vek lecin. Tua ahih manin ah sanggamte tuni in ah hi takah i paina, Malaysia i paina a hang pen sum thalawh dinga pai na hihna mangngilh lo ding. Sangkah ding pipi ka bawlung sui khawng hi lo. Bawlung koih sui kawm khaw sangkah lo ding, sangkah kawma bawlung sui ding, nasep kawma bawlung sui kiaukiau ding, Sunday ni khawng ahi zong, nipi nitak khawng ahi, tu nitak bang bawlung sui ding om cin thupi sa kai ve. Tua pen siate hong gelsiam sang, siate hiam, khangno makai mipil teng hiam thei lo maw. Gelsiam mahmah hong sa ing. A tua hi lo khawng a ni laitak khawng nong bawl tak uh cianga a bawlten sum ngah citak ngah in, na lo a sui teng khempeuh pen sum bei cih takah bei in ah, a siam zaw deuh in tua taktakah tui lim tuamtuam zuak beh lai in ah, lei nuam beh lai in tua cianga lawmte kha khat kha nih sung cimawh kei ta in ah, ei zong bel ngaihsun zek sam ding e maw guai. I paina mangngilh kei ni. Hong deihsak ka hi. Ei Zomi bup ZAM ahi zong, ZRC zong bang kipawlna hi zongin ah, Khuado khawng kum thak khawng cianga, bawl cianga, thugen cianga, singkhia dinga, sumpi dong teng cham lo zaw dingin, sum khol dan ding khawng a kipantah ding, a neng a sia a hilh ding tawh hi ding, sum khol dingin, sum hau dingin, tua a nuam mahmah ding hi na. Kuamah zong sum kikhol thei lo ahih cianga, kihilh lo ahih cianga, a sum nei lo hi lo ei ve maw, ei sum nei vive. Tun, tu khang bei le kha sum a sang ding vive, sum lut ding. Khol pah phek leng, kha nih kha thum khol lecin, kha nga khit khawngte zong, nidanga nang khawng Malaysia khawng makaihkaih hong late khawng zong nang bang hi tuan na hia ci nuam ta mai ding na hi ve. Sum nei ta ding na hih cianga kiphasak ta phial ding na hi ve. Ka cihnopna ah, tunin sum khol lecin na innkuan sung na nupa kal hong nuam ding. Sum nei loh mana zong nupa kitawngtawng kikhen tampi tak kiom ta. Tua ahih manin ah zong tua zong hih ding. Tua ciangin ah kong vaikhak nungah kong vaikhak khat pen zong kong vaikhak nop lai pen, hih tak tengah pa pila tam mahmah ta ahih manin ah, pa pila tengin pitekte nangawn nan maitai hiauhiau thei ta mawk ahih manin, i zite mah i sap zawh nang hanciam in ah, i zite mah sam tek ding hi hang cih pen tua hong hanthawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh i pawlpi sungah ko siate bang pha deuh. Kha thum val zite tawh kikhen thei lo. Kha thum val kikhen leh siang kiphiuh ding hi ziau, sikan a om khin. Bang hang hiam cih leh nu le pa, nupa kigamlatna in ah zetna tampi tak lut in ah a piang lo ding thu tampi piang ahih manin ah i pawlpi policy a kikoih ve. Nidang a kha guk hi in, tun kha thum hi ta. Tua ahih manin ah no a kum tampi kikhen ta ahih ciang vua, no a ding a pen zetna lut lua ta hi mai. Pitekte nangawn maitai kei ta, hoih kei ta ci. Ka cihnopna ciamnuihna i san, i cim loh ding kong gen hi in ah. Tua pen thupi mahmah ta ahih manin ah, u le nau tengin ahi zong kuamah peuh i zi tate sam ding, khang khat nuntak sung i om omna ah maw taw, i kingaih lai-in zong, nang tawh ka na ka sa in ah, ka hamsa ka genthei zongin ah, ka omkhawm mah ding hi maw taw, kong huh mah ding hi, kong kem mah ding hi ci-in ah i kiciam ngakngak mah bangin tun zong haksa Malaysia ah haksat phial, a lauhuai phial zong i nih mah kilen genggang sa mah in ah kimat i thuak phial zongin ah maw taw, i pasal mah sam ding, i zi mah sam ding, innkuan kilingling ding, tua pen vantung gam manlep i om omna ah innkuan suak ding ahih manin tua pen i pawlpi sunga ding kisam sam mahmah hi. Innkuan sunga ding kisam mahmah ahih manin ah, hih tak tengah om papilate pawl, papi tangval note pawl bang zite sam hamtang ding. Lai Siangtho sungah zong bang ci, zetna hong lut loh nadingin ah na zi na ta tawh kithuah in ci-in ah Lai Siangtho sungah hong gen hi. A mun na theih kei uh leh na zong le uh cin mu pah lel nuteh, Lai Siangtho sungah om maw. Tua ahih manin ah hih teng pen kong kamvai khak nop leh kong hanthot ci-in ah, a val a kilawm lo a om phial leh zong, hih tak tengah om pawlpi mite a neu pen pan a lian pen hong na sang siam un la, khat le khat pawlpi nuam i hih ding, innkuan nuam i hih ding, nuntak nuam zaw deuh i hih nangin ah hong gen leh kideihsakna tawh a kithapia hi hang ci-in ah hong na gen un la. Kawlte in bel mapiautat in seda ciah le ci-in ah gen siam kei leng a koko tawh kibang ci ahih manin ah, a pau ka pau siam loh manin ah hong ko gawp, hong han gawp, hong tawng gawp khawng na sak khak uh leh, hong han hi lo in ah, i deihsak lua ka hih manin ah hong gen ngaungau hi ing ci-in ah, na ngaihdam bawm tawh na san siamsak un la, na ngaih siamsak un la. A zang thei a tate, a tanute, a tapate hi dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ciat ta hen. Nai lang le minit 4 sawt mawk in a lungdam ei. Hong pai khat leng pai khat thugen siam tektek mawk ei maw, hi hun man mahmah ta. Hi na bang hangin ah i tua Mali nong paipaina hang sia nong gen thei dia? Ka cih ciang mailam ah nong pai lai thei tam maw? Ka cih ciang tua nong pai ka cih ciangin ah hih teng nong ban zelna hang thei nuam e. Tua hi na, na buai laknate zong khat, tua khat hong gen lecin ut ing ei. Hi na, za nai lo ciang maw lawmte na, a mi kimina zak nading ah. Ai ke siate in gensak ding maw? Ok. Siate gensak ni aw. Kai le, lungdam hang ei tua ke, Sia Kim Pu dotna pen mate, dena ka lungsim ah zong a om hi na. Ei Zomite pen Topa'n thupha hong pia, mun tuamtuam ah ki-om, Kawlgam ah a cian laite in ah zong Pasian mah maw, na na phat in ah, pawlpi mission bulpite zong na na zuan in ah, tuni in ah a angtan huai mahmah, Sia Sian Pu zong thei hang mate. Hia Sia Thang Neu tawh hong pai maw. Amau gel pen tun Master of Business in Administration ci-in ah maw, MBA, hia IAS Philippines pan a man ahi ve maw. Pasian na la sem, tua khit ciangin ah sang la kah maw. Nung a bang pen kha nih dekdek om ding in ah amau tua tak ah research teng hih ding, comprehensive maw. Tua khit ciangin ah thesis defense maw. BA i man ciangin ah comprehensive ci-in ah tua a subject teng pen hong kidong ahi ve maw. Siate mai ah tu teptap in ah tua teng in ah hong dong hi in ah. A tua teng tawh BA kiman, master ciangin ah bang ci hiam cih leh thesis ci-in ah laibu khat a tawm pen thoh kul, tua pen bu 50, bu 60 a tawm pen a source kaih khop kul e maw. Tua teng tawh kibawl in ah tua hong makaih ding in ah sia nga kisam, mate, research guide ci-in ah tua teng tawh kilaih kawikawi, tuate a mengpi khat om. Tua teng ah kitai kawikawi hi in ah tua a laibu i man ciangin ah defense ci-in ah maw, tua tak ah dotna dawnna deih tak a kibawl ahi ve maw. En, Tutung in ah Sia Kang Lo thei ding hi veng mate. Amah Dimin hi in ah, amah zong a man sitset ahi hang a, a editor ci mai ni mah, a laibu editor in ah ka nasep tam lua kei, hong mansak zo keng hi ci ziau ahih teh a, amah graduation thei lo e maw, buai nen ta ven kah thei lo cih dan hi ziau hi ve, siate i thuneih dan pen maw. In ah ka gen nop pen bang hiam cih leh, laitan kah a san semsem ciang in ah, gentehna MBA pen ama i thalawh sang a siate i hilhna pan ahih teh a, kei pen a pil hi pen hi keng ei, kei tungah mi om ei. Tan kah sang kah semsem leng pen ei sang a a pil zaw mi kithei semsem maw. In ah Socrates in ah bang ci hiam cih leh, "All I know is I know nothing," ci. Ama hun lai Jesu Khrist ma a mate, tua pa mipilpa in ah bang ci, ka theih penpen hi in ah bang hiam cih leh, ken bangmah thei keng ei cih pen ka theih pen hi ci ve. Tam thei semsem, thei lo kisa semsem mate. Tuate tam thei i kisak semsem leh theih loh semsem na hi maw. Tuni a ka gen nop in ah, Sia hiah, Sia Thang Neu leh mate, tua Sia Sian Pute in ah MBA man maw, Sia Kang Lo in zong man ding, Zomi lakah hiah ei mission ah maw, Doctor Sum in man, tuate Pastor Mung ci dan a hong koih to maw, nak lungdam huai mahmah, Topa'n thupha hong piaksak hen la maw, hong zaksak semsem ta hen, tuate amah zong den a i cih mah bang kum sim a hong kilang i cih pen amau kum 3 sung bang pen lai va phi ei ve maw. Amah hih takah na sem, tua khit ciang va phi kawm, tua khit teh hiah it le ngaihte hong maw, hong veh kawm cih dan in ah hong pai ahih manin ah lungdam hang. Tun MBA ci leng a dang a zop kei ngal a leh nikum khawngte zong hong pai sawm ta zong lem lo thei ding e maw. Tua ahih manin ah hong pai lai. Tua a thugente zong kei bang thupi sa mahmah ing maw. In ah siate bek tham lo in ah siate le makaite zahtak siam nading hi ei maw. Telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Bang hang hiam cih leh siate zong in ah makaite pawlpi a panmun lente bang kum khat a ding a lungkim taka i makaih, i teel ahih manin ah amaute hong makaihna pen i sansiam ding thupi e maw. Tua lak panin ah thusim khat, siate bang hangin ah thupha ngah mahmah ka hi uh hiam cih leh, nong et uh teh thupha ngah hong sa om ding, ngah lo hong sa om ding, bang hang hiam cih leh maw, sia ka sep uh panin ah ka thusim uh Sia Thu Mungte tawh maw, bang hang hiam cih leh ka sawm a khat le sawm a nih pen pawlpi a ciahsak kik ka hi ve maw. Kha khat kha nih a ciah kei a le tua zong pen mun dang ah a kizang ahi ve maw. En ah na sin nop ua le na sin vo. Tua khit ciangin ah a nihna bang hiam cih leh, no biakinn ah tu laitakin ah sumpi bangzah vei pia? Bangzah vei pia? Thum vei pia. Ko maw, kum sel sim a pia. Sia khat in ah, mate, no sangah a zah nih ko sumpi pia e maw. Tete, thupha na ngah nop uh leh hong zui ding in ah, hum sel ah zong sumpi tampipi pia ding, tua hi leh thupha ngah ding e maw. Halleluiah. Tua teng bel ka behlap hi maw. Kei leh i thuzaksak ding khat, tomno khat ah bang hiam cih leh, Nu Niang Dim Za Niang mate, sangpi nu vehna nunga i kamciamte ahi zongin ah kha hong bei ding in ah, 50, 100 ahi zongin ah, 20, 30 i piak zawh zahzah, Pa CK tungah, sumkem tungah, siate tungah hong pia un. Tua khit ciangin ah a diakdiak in ah khangnote ahi zongin ah mate, a kiciam nai lote zong 20, 30, 50 mate i piaciat ni. Tun a 3000 val hi in, amau a dingah nuamtuam mahmah ding. Tu laitakin ah nunga chemo a masa pen 2000 val bei, nunga a nih veina hi in ah tua pen 2000 dekdek bei. Tua khit ciangin ah maikal sawnte a thum veina cih dan in ah tu laitak bang an ne zo lo e maw, sangpi bang hong kikhawm nuam mahmah in a iang a, a nu a kem e maw, cih dan hi in ah, guai, a lungdamte i lungdampih mah bangin ah a dahte, haksatna thuakte i thuakpih ding pen ei Khristiante i nunzia hi maw. Tua manin ah kamciam ahi zongin ah a pia zo, a pia nai lo i om a leh pia ni maw, i piakna tungtawn ah amau a dingin ah noptuamna lianpi ngah ding. Tua khit ciangin ah AY camp pen zong a kicing zaw zong hong zasak in cin, tui kiphum nuamte ci ni aw, bang hang hiam cih leh, tuma a zong pen nuamsa mei, nuamsa mei. Mate i phattuamna tampi zong om ding, a iang ultimate goal, mate tunglam pana hong ciaptehsakna pen mi bangzah tui kiphum hiam cih zong pen a ciat hoih mahmah khat ahi maw. Tua ahih manin ah Topa deihna hi inteh khat in ah a min hong pia pah e maw. Tua hi in ah i thusinna, tu kal sung i thusinna pan ahi zongin ah i lungsim a om a leh, i tate, i naupangte maw, tua camp panin ah tui kiphumna ahi zongin ah maw, tua a lunglutte siate hong zasak un cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah i dailen buk pen guai i tate zong hilh ni in ah, hih a vei lama mate, a vei lama pen block e, deihtaka ka puahpuah uh hanga amah i smooth thei lo hi in ah, i inntekpa tawh zong khat vei bel kikhuphuai in cin. Picing bel hi kei sam in cin, mate, den a ka pai a bang ciam cin ah, naupang a hiam, a hiang a naupang cih dia lah, la gol pianpian zel in ah maw, tuate a khat veivei te kua ci a te pawl ai diam ci sa simsim in ah, tua pen hih lamah pen, ei a pen i hamphatna pen bang hiam cih leh hua a tunga tawh, a tung pen a zong maw, dailen buk om lai hi maw, that thum hi dan a nuam taka a kizang ahih manin ah tua pen, a tui bek a zang ding mate, ai na, a hate pai lo ding, tua pen kigengen nawn kei ni in ah, tua dan a hong om a leh tun, naupangte maw, CCTV kikoih ai maw, ai na, na pusuah lian ua le dik het lo ding ai maw. Tua hoih takin ah bang khat ni, bang hang hiam cih leh i tansia i hihna nuam lo e maw. Kai le, lungdam hang ei, Topan hong ompih hen la, pawlpi lam pan pen a hi thei bangin ah maw, kipan la to, khangnote zong ki-support, full takin ah ki-support hi maw. AY camp, tua taka zong no zong, mi i deih sang a tam zawk a leh makaite hoih taka hong kikawm bang khat ding in ah, hong filter mai leute zong no deih hih dandan ah hong kibang khat ding ci mai ni maw. A kisap a leh zong kikaih beh ding, i tam luat a leh zong nang bel picing khin, nang kisam na cih ua leh zong no gel dandan ah hong ki-support to ding hi maw. Kai le, lungdam hang ei, pawlpi lam panin ah zak theih tua ciang hi in cin, i ministry zingte, zing nitakte mate, tua kikhop ding, tua khit ciangin ah home cell te zongin ah a kisam tengah kilung kituak takin ah mapang khawm ni in ah, vaksuk vaktonate zong pilvang ciat ni ci hong gen nuam ing ei leh, lungdam. Happy AY. Te phiangphiang. Ok. Tuni tak, ya, durian sang naupangte le Sia Thang No in ah hun hong lai manin ah nakpi tak lungdam hang in ah. Tha ngah thei mahmah hang maw, in ah, a sang naupangte zong Topan thupha piaksak hen la mate. In ah, hih tengah sangkahte khempeuh pawlpi in ah no teng mah kong lamet uh hi maw, pawlpi hong makai ding hi uh teh cih tua tha hong la un cih tha kipia nuam hang ei. Tua khit ciang Sia Thang Neu zong mate, lungdam mahmah ei Sia. In ah, Pasian in ah thupha hong pia hen la, mailam ah zong mate, kimu zelzel ni, hun zangkhawm zel ni cih tua, lungdam hong ko nuam ung. Tuni tak bek tham lo mate, in ah khangno hun nuam takin ah hong zatpih, nu le pa pawlpi mi a kuamah ciat nakpi tak lungdam hong ko nuam ung. Tua khit ciangin ah, youth camp vai tawh kisai kong zasak ning maw, a khatna na ciaptehsak un la, youth camp pai ding peuhmah in ah, hih youth camp thukhun ci ziau ni maw, tom in ah, hih youth camp tawh kisai thukhun a kikoih khempeuh ka zui ding hi cih khensatna nei le a zui zo dingte hong kithawi un maw. Hih youth camp ah pen, kei nupi, nang papi, nang nupi cih i deidanna kuamah om lo ding, khangnote kimakaih bana a vekpi-in kimakaih mang ding hi cih pen tua kizosa i pai ding maw. In ah tua khit ciangin ah khatna na ciaptehsak un la, khatna i puak pelmawh ding maw, puak hih na puak kei a leh na gup makaite un thuak ding maw, nang thuak lo ding, na gup makaite un thuak ding ahih ciangin ah, tua khit ciangin hoih tak na ciaptehsak un cih tua hong gen masa nuam ing ei. Khatna Lai Siangtho pua ding maw, Lai Siangtho pua ding, pua hamtang ding, tua khit ciangin ah notebook, laibu thuciapteh nang maw, tua khit ciangin ah ballpen, tua khit ciangin ah, tui pek nang maw, tui pek nang puan pua ding, tua khit ciangin ah, hih kipawl nang maw, exercise lak nang, hih kikhop puante hi lo maw, in ah exercise lak nading, tuate pua ding. Tua khit ciangin ah hih exercise lakna khedap ci ni maw, boot tua tangzang taka i diang thekthek theih nang maw, tuate kiging ding, tua teng pen pel lo pua ding maw. Gentehna in ah Lai Siangtho bu na puak kei a leh no i gup in ah mat sawh ding maw, mat hong ki-minus ding, tua khit ciangin ah notebook, ballpen cihte na puak kei a leh pen, na gup makaite le no i gup in ah thuak ding maw, a cih thuak ding liang. In ah tua khit ciangin ah, bus vai tawh kisai pen, nitak nai 2 in ah bus khatna pai ding maw, bus masa pen pai ding in ah, hiah biakinn ah, i biakinn ah maw kituah ding in ah, tua khit ciangin ah, bus nihna pen nai 5 ah, nitak lam nai 5 maw, in ah kipai ding in ah, tua bus khatna masa pen, contact dingin ah tangke lianpi maw. Tua khit ciangin ah bus nihna tawh kisai in ah kei hong contact ding teh Tangthang Pu maw, keimah hi ngei, tua pen hong contact ding. Tua khit ciangin ah Cih dan hi in ah tua teng ci pak ni maw, a tom kem in ah, a tom penpen in ah hih youth camp tawh kisai a pen hih a sikante le i bawlzia ding, i hun paizia ding bel group sungah zong schedule kikoih khin in ah, a hun ciang ci ni maw, in ah hua a phual i va tun ciangin ah a kician zaw le a kicing siset in a kigen kik in cin. In ah a tom in ah pen i phawk dingin ah pen Lai Siangtho bu cihte maw, tua khit ciangin ah ballpen, notebook cihte tua pen pua hamtang ding. Tua khit ciangin ah khangnote hong kimakaih dandan ci ni maw, hong kimakaih dandan, ka zawh kul hi, ka gamtat kul hi cih tua kizosa hong pai un cih tua hong pulak nuam ing ei. In ah tua khit ciangin ah hih a lawmpa zong puan silhsilh ta in ah gen nop nei ngiat ngiat cin. Tua khit ciangin ah hih puan maw, dinsak pak uh le lawm. Hih puan pen va a sa hoih mah maw, hih a sa hoih peuhmah hih pen. In ah camp hong pai lote maw, camp hong pai lote pen, camp hong pai lote in zong deih a leh ki-order thei maw, no a dingin ah khangnote thapiakna ci ni maw. In ah tua nong leisak nop vua leh hih ah silh khat ciangin ah a lem 50 ta maw, 50 ta in ah no 50 hong pia ding, ko puan a free hong pia ding, tua pen khangnote nasepna maw. In ah tua pen a deih om nak a leh tua pen ki-contact thei maw, hih ah kei tung hi ta leh hih ah tangke lianpi tungah pen ki-contact thei hi cih tua gen nuam ing ei. Tua khit ciangin ah tua pen puan lei ding hi lo in ah youth camp a ding thapiakna 50 nong pau-uan dingin ah ko puan hong pia ding cih dan hi zaw hi maw, puan zuak hi lo hi. Youth camp a ding maw, in ah ngapi un cih tua huhna ngetna ci ni maw. In ah kiapi kawikawi ni, ko zong puan a free hong pia ding hi ung cih tua kithapiakna ci ni maw. In ah tua a size pen, a size zong nong gen vet. A size pen naupangte ding zong maw, a vekpi a na size, a size, Sia Daniel a gol pen dia i teng lakah. Siama Niangpi he, Siama Niangpi size. Siama Zongek size zong om maw. Siama Cinglek size zong om hi ci. Upau Neu size zong om maw. In ah size pen a kim in ah om, tua pen ki-order thei hi cih tua teng kinung zasak ing ei. Lungdam ei leh. Tua khit ciangin ah hih youth camp sungah pen kikhop puan mate, Sabbath ni, Sunday ni hih hun zatnate ah pen kikhop hun sung ci ni maw. Hih a tuamtuam dang ahi lo, kikhop hun sungin ah pen kikhop puante mah hih kei dan mah maw, hih dan numeite bang hi leh pen hih tengah kikhop dan ah mate kithawi siset dingin ah T-shirt khawng tawh, tua khit ciangin ah puan a hi nimnum ci khawng tawh pai pen nong pai vua leh no i group in thuak pah ding ci dan maw. Tua pen a kicing zong kigen ni. Lungdam ei leh tu-in chairman te hun pia kik ni maw. Kei tu-in bang zong in ah hih a sang naupangte mate, kua sang naupang a leh durian sang naupangte in ah Pasian min pan, Pasian min phatna nei ziahziah ding kai. Guai, durian sang naupang peuh hong cihsak mawk in ah maw. In ah den ah Sia Kim Pu in ah bel SDA mission sisen kilawmsak mahmah in ah Sungai Durian Adventist maw. Sang naupang teng Topa'n thupha hong piaksak hen aw. Tuni in ah sang na na kahna uh maw. Sia Kim Pu zong in ah hih ah Siapa Pastor Jensen mate in ah hong makaipih maw. Lungdam mahmah in ah, den a i cih mah bangin ah a degree sangin ah i khankhiatna character building mate, tua Pasian deihna bang a khankhiatna pen thupi pen, tua teng pan a a pusuakte peuhmah kihoih nawn lo, unshakable a maw, a ki-om tek hi. Tua ahih manin ah lungdam, Topa'n thupha hong pia inla, pawlpi in ah zong hong support mahmah hi. Tua khit teh ka gen nop khat bang hiam cih leh, youth camp a dingin ah union panin ah 7000 hong kihuh ci mai ni maw. Ei, i zak khen dingin ah gen ni. Bang hiam cih leh, i pawlpi nasepna pen bul lam in ah zong 100% a hong support mahmah hi cihna hi maw. Pastor Rini Obara zong tua takah hong kihel ding a, tua zingte zong thupha dawhna in ah Union Zoom ah siate teng tawh va pai ding in ah thunget khopna khawng zong va kinei ding maw. Tua manin ah i nasepnate Topa'n thupha hong pia in ah, bul lam tawh kizom in ah, tung lam nuai lam Pasian deihna bangin ah a kalsuan a tate hi hang ci hong gen nuam ing ei leh, lungdam. Ok, sang naupang teng kithawi kal un la, tua kal in ah a kikhop man ciangin ah a khangno makai teng maw, hih ah Tang Sangpi i nu thungetna va neihsak ni in ah, tua khit ciangin ah nitak nai 8 panin ah nai 10 khangnote, hiah BBC setup ah ka maw, ina tua kimawlkhopna fellowship na nei khawm ding hi hang ei ci tua hong zasak ngei le lungdam ei le. Ko sang naupang tengin la siam tengin ti ni. Gut sawm sa nung ei leh. Thu hong kingen ciang hoih tangah i ngaih mah bangin laisak ciang thangah tangah sa ni ci ngen nuam lai ngei. Amen a ci teng khut beng ziahziah. Amen. Ok, hun zo. Ei ni maw. Lungdam ung ei, van a mang kong biak Pa Pasian, nangman tuni in nangma Sabbath ni siangthote hong zangsak thei bek tham lo in ah, a kipatna pan a laizang a tawpna dong nong gualzawhpih man Topa nangma min kong phat hi. Maikal tak ciangin Topa hih bangin ah nangma Sabbath nite a zang kik thei dingin mimal kim khat ciat hong cing hong kem a, nangman nong makaih a nong ompih ding utin nong gualzawhpihsate lungdam ko kawmin ka neih lai hunte khempeuh nangma khut kawm hun sungah kong ki-ap uh hi, van a mang kong biak Pa Pasian aw. Amen. I vekpi in ah mangpha man nei le.